Eson Sesemi. Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo inde aso gutwanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambiye. Ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba gotebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini ngoire ni maega kego omuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Omwancho muri bwa Nsoko TV igeta ngiye Nsoko TV ibwatira simenche yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili jeni gongoro perpetual machine na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi magega ya television ya Nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuralia bukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobunchuria 0788666662 onye kubwa telibolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobili yaitu ya Nsoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikirili ukurye email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Nsoko TV uburuso w'umuguse mrna nabali bechinguru erikwe manyabona wataka kurutsanenya chense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondegi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya.
Wanchi murigereria ntobe tugwikirana ase chichiro ase tukumurekera ng'aki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igo kugwikira aye omwanchi omurigereria ntobe tukurigereria amagori y'ebimeri guna chinyanya amatoke amarabuani nebinde ebinge igo toskatonyegera gende gotengera egetaseni gya Ensoko TV obona buboroso obomogusi Eliane Kerubo Frida. Chomano Nairobi, Kisii, Nyamira, Nechingongo chinde chense ya Kenya. Abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanya mange nabo igobwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi. Ensoko TV, oboroso bw'omugusi. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omugusi. Jito murigeria bwigeta seni gya Ensoko TV omurobire Ensoko bwakire nigo ngokoganira alitskuri aboniga nabego kwarigania asomorobire Ensoko bwakire kurencinga kijiri ngo kwarigania asomorobire Ensoko bwakire nabego no kwegena kware nabego saba kwanenga anonsia sore kwabokire asenchireri kwaganirete nabego ni maitenga tari Ensoko bwakabya bale bakuboka nelitsukwa bale bakuboka na mangana mao kuri no saba kwanenga anonsia sore mambi yabono kwabokire ase enchirengia ya internet tabanga masoge litskuri ya ronka itinga kwabokira senchirengia chira chiringo kwariga nabwo gotebya nga turabamino basoye asomorobire litskuri ya robo igontu bwatamangana mabou tutaite gusanga naye tutaite tokomanye nabego chinga kitorote nga nichingaki na ayeta sengia Ensoko TV twachire tunyare to koigwa nago gotegerera erikwena neryo giri agonekere ngyo chase getasengia Ensoko TV morobire Ensoko bwakire na chiria nande modo chuchwanga naye emo aseyemo oncho murigereri buyakegima masoge nande buna Diana agotebiri rero nilitukulia tichi gatatu moncho murigereri nande ne monongo gotebi nga itongo muochochi na ya sobere twatebe nga itongo nugaya na numuroberi w'Ensoko bwakire na asenchire abeno moncho murito kwariganiga igaseke murumunte geitokia Ensoko TV litonyala kaba togokora chinkwana chiabono mambi na asenchire abeno moncho murigi nabagonyara kaba gokonyora libaga na gokwana na intwe litonyala kaba togokwanerana na nene mono tonyala kaba togosemania buna egesaku igorontu akoreta manene na lero tokora linene nabo igo obugima burigo keragwa bokire litukulie igoro aliesi gwatigerete gotakire gwasuka busio geka rumugusie kera karemire aliasa atigerete litengo igoro tali orago chakira nande igata getagende busio na senjira eyu mwanchu murigire twagatenga boka kerakwa bokire onyara kaba gogosoa ase omurubirio orio omonene kabisa bw'Ensoko bwakire na asenjira beno bana bali ase bitanda bono mambia okuna gorangeriwa Brian yagara marieta karoro narayu abandi rero bagali guskaira bandi bagali guse folebo marieta abana bagurgu na mange babo Clinton waza Clinton abaju bamajiri gukora bari gocha baboka bakaroro baguru Nigel abandi barukirwose bono babu nenje nimbwate ora babu bari goboga nari bakalire to rangete kabisa baurede ko bati baro bagarageri babo tati rero dati bakorokwa mwajumurige nabo jara ko bagokubuka asenchira bende na anene mono tuchakumurobelyo nabo kuboriya sese yo menyetere rondiriri abantu bari bagoboka na rero no Diana itukoki umwaganyora tamanyetire rero ni citariki 24 mutinyu kianda mwaka bw'ekirubere 25 lituko ntiki gatatu yani Wednesday lituko ya Jumatano rero naliye biyombe bire
Tana libyombe bire. Nande ebyombe sana na bire ikasana na nechitaiga 10 kwa mentu ziringi 50. Last time ngo kwa nilitigoro ya ichitari kichi. Kero chia lengi 15 gatebanga ni ichitari chiricho ko wiki. Advance. Nabone 324. Aba ari mungange bari kubugura ibuye byamabuta bajitacha baje nagasuka mwanju muri gore rirende itarikira kire cyoko jore ngendi nabutunda ko nabazigari abanyanyimba ba serikali bawo cyakira mambiga igento giya cyakira baswa no bwato musani omo no bwato musani omo iga ari muzani bwe kaye nyumba arabatuka ari mu gwetarajo mubura kubura diga kiyazoire ukuburi gakintu akarete mbere muna iyo kabaza abo muzaja akubura otwa wajumurigereri aigane soko ande omuroberi ne soko bwakire senjira abantu batebi tubwati asomtanda Facebook asa enchira aligo nyara kaba okobeke kerengereri kyao otoligererie etigotole live ogenda sesemo ya YouTube nera ntu abatetie keramo ko ndoro mwa subscribe igoro ntu abata bange bali kuligeria sesemo ya YouTube Diana na nene mono batigete chi message chiaboro kera naira nete magoro bangu na kuligeria ngitua kora ndabana nyoreta mabarato manyete naso munta etire mpara muri atibye ko kabekire bikoroto okogenda guchibosia ari kumbe kwabwe nguchibosia chiti kumbe nguchimaye gachite mugano uyu kwayo manyete byo para muri ati na kayo igure muri ati ategera egare ngo mubiwe jiombe bisa gumbire gusibi manyekane yo kogenda gusibore jiombe jiabatu kurugwe egara bakasibuye okugwe baje mwana ko ibure ngombe akimbo basa koiba dande ko jinero mu basa koiba chingo ko jiro jimo kematiera ta baje to garuzi chingo kegesera ko ninyoria karatu ana harengi Jose atebanga ki Jose bo atebanga kibono inga ego sin 2007 yana in class 1 lakini nile nyorete miaka yuga ngondo ibere ngombe na harengo mokeiga ikacha gutoka enjoro rugurari mwari ko kamengombe ngo kama to ali ma to kubuka mambi ubugore tuzine gara nijo kama ngoyo zibora paminto mugora chaka ni matiri takani mutaramanya gose yazirire mugubura ningo mwako minto onye no mungi no lenge ngaibona bwasi bete ngombe likaro mate chiega sibirusi kotale abantu bacha karosia ebi chinyomba baka nyomba obugeri lakini meto mundu naro korara nengombe ya nyomba na abantu abange bakorara nengombe kai kwanza akubuka nyumba rero nanda kubuko choranga nerororo because aba muraba bete bo bigusi aba murata mbara iba chiombe akirende ubibwe chiombe go koire ngomba batomba takaye tipi mwanjo muligereria aigane soko TV muroberi ne soko bwakire uratwa gatebiri go konyara kabago kogenda somtandao unyara kabago tuligereria roro no tore live na nene mono unyara kabago tutumira a message yao ase namba yesi mindayano emanyete namba yesi mwanchito murgeregere 078 mara kabere 6 mara gatano na trineri namba yo moyo genda gutuma ujumbe yago ekerengero kyagulitskuri yaro togotebanga ensoko TV nerigeta sinamba ye muge ko ali bagario ko na kerengero kyago nabo igoryo giriago nabega sumtanda ito Facebook no tore mne ensoko TV tonyare to gusangana egale sumtanda YouTube no tore live nawe chinganchi gotinga kero ikira YouTube subscribe TikTok nabo igo Instagram nero X to follow gari ko ka Facebook na to follow ninchire motogo tenga ko ikato kinamo ikiagara bono ni gotogo kinani kangu kina nae gwa kiniri gonga genda gutuma ujumbe yago turabantu gago bateba somo bire soko bwakire nabo igogendera kukwani amate yago no inabasani na inchira bogo kwani gaiga litskori ya rero kwani yo minto innocent tuanjia makwani Diana tuachagire koragani umwancho muligire mambi ya bono astogo tebia abwa somtandao no kunyara kabago akorege ndigiri kurukunga ogoto follow na namono kwanyara kabago kulike message umungwa naru Amsterdam taterera tatebia mauga nirenga ikireli iguri musuri bwe gesusuere ni maete kuru nakuru abago tatebinga kibagendrete bantu ngona kolema bali nakuru maete nere yali kurukwe umuchibwe obolemi montaga chire nakuru otoka ngogorare mirimo na ndotoka mugondare Nairobi abantu mbachete bari gwikaransa bagende chiro bachikorigie bintu byarure nakuru lakini era bali mi Nairobi abali umatenga abantu bali Nairobi bakoria chinyeni chinyinge kubwa bali gusi abago tebeke ne kiara galia semete na roche jirani yane nabo tometa kayombaro naga kegara kini gurari libagandiro na roche gurari na bigite chingoko angena stokwani kera changara kini ya kando akeigo abigite chingoko na ndego goja samenyetere
igabegete oboguni abegete bitungu akanyanya no abegete bakekabichi ke spinach mwaka oyo monaro ntebia ometero ngai na chachi cha by the way atatebi ngaki okora buri Nairobi abantu abangerero bagakora buri miga na chito mwaka oyo muguru gusambu kamenyete gochia lia sakuru kumutali sambu asakuru kumutali alia ninjira ya Kangundo Road mwako ina ba akwando oligia kagondo iga 50 by 100 kera kwagorira yo taracha kore mucho beka mache gwikere mitinye tatu kwanyororo siri chibesi kiri umuntu akorigyo mwako mugima kwanyoroji go save gachi akora kijigo isana nande Nairobi akobwa atakagari kao baigore buti bare atali story bato sibasibere iga twanyora twara nando mede chingenjiri chinyinge bo bira bokori chi atati bo family sign chi sign family Diana bweka okore chi atati omanji to murikiriya obongeni obo bosibire kumera iro bigayana magoma naro nakagetinga gusiaye no kobekirwo butwa magoma chingeni kakwagurira magoma chikaro tichi akiri wona Nairobi gaga squeeze naro konyorange bakobeka chingeni chiabo ase amagoma iga amatona baba barete lakini lakini rendo nyego gukora chiri isano amatona atanaro aroteri kogenda more than 5 ukorete komi ayo kamenyete chikoni weche isada wacho chiri chiasi seito okay mwacho muligelia senchira bana togotebi tigatorugeliya sibali basoira so mtandao Diana semambi yabono tunyara kabatokora nkikeli bagototebia indo chega iga oyo korokunga umusori bwege susu agoteba WCW Women Crash Wednesday mukare goteba nga oyakuru kumusori bwege susu akobori nga Diana aberete ondemo Linet Nyambue Jeria Kerubo Natasha Mcute Dolvin Mura Salomo Nyoni Nora Nyabuto Linet Mokogoti Bubiero Esther Nyaboke Linet Lydia Nyaboke na Kerry Esther oyagorunga Robin Nyambinya agoteba nigakurwa asakuru ku Charachani bukiete buya mono umwancho muligereria abo sense ya Charachani kwani abantu bacarachani nande batebye nsoko bwakire Christine Mura umusori bwege susu na Lisa se Liane Christine Mura watching live ensoko bwakire nindo chega igoyo makurunga kemuto shar agoteba tuned from Kisii town nara ukurunga Rogers Nyariki nera century abene ni morochoro Diana ligereria ngo naye bali baro ronja ko bagotetebinki bagotebese mambia ndo chabantu mbabugete biyaga iga musedwe sote bango bokire nabayiko Jeria Kirbo Queen's Day korwa ngombo manamba Byron Kingdom bwikanga Kisii County kanyimbo mwa Kiage Village asaote banga na my mom Mariano Ngere na my daughter Macdotak Mazdiga Murana my sisters Zevarin na Rebecca na Emery na Gladys na Diana Demo na Nawaswati Bonsi Soko TV na Madam Esther Nyangwe Sokurwa Kianya Kwara na Madam Alice Mosekoro wa Gitale na Baswati Bonsi batwale litskoligia nga Baswati Bonsi litskolia lero mwagani litskoligia na yomito Jeria Kirbo bana baskira sawa. Good morning Innocent and Diana, good morning to you out banga watching live kwa Doha Katari kwa Seito Nyamasiwi pamoja na Daddy Lawrence Gekonge, Mom Josephine Gekonge na bego Jessica agote banga ensoko bwakire na bega kwa sense me ya otebanga ensoko TV mogukora mombikiro gotera otaote banga bokabiya mobwate imeiga taseni kia soko TV morobirio ensoko bwakire na bego ngoswa sense media ito ya WhatsApp bakirandeni seke yo musoribwe so Innocent na kurumbi atore kabisa abantu mbaga saine go samura kibando na kuruma yitaiga no ndagira ebuchete usolwe sunje no musani obonto mereji korogoro ibere egara nje nyare korango sini gubuya azejera eyuere nkiranu wancho muligereli usolwe sunje ntomere yerongoli ay ngoli kibando bana skisi nero nero regaro yetagetira bokojwa Elia kabigirwe byuli tatana na ndete bugati sukali tebwati mwanya itali tukolije mranda nyo mubutikali mambira yarimo ko bugati ogi matuwa kidere tere arajeni zimo jenje divito zira bazine ngana aramo gateke batimutagete kogenda ocho muligereli aikane soko TV murubiri ne soko bwakire ndabona twagatabiri gendera gutobwati ese mtandao yaito na ndege ntukirito gatebye mbona tuchukura Diana mutini mwana utona kumuraba enyo wiki ya kane tole bono endi manti nereye kurutwa je rochi endi manti to kora yeka kango koika
ikiagara twakorire gasi aro bantu baitu mwanji to mugari gari ukagete twakorire gasi kebatia kuburi ore koko kebatia bateba ekoko ndutero tari kuri ya abasubati bakai njira bongori okogoro kegusi ngeligo oko gorontu wanje ire gaki mo gotona gokugora bakori mwajage ndakora ikomboka yora bwarire yose sabango nyibone suku bacho muligeli aigare Soko TV mu rubeli ne Soko bwakire nje na inche nkuru ku Innocent Onyango na inche manchito mulyango kwa Diana Ndemo chinga kingote yanga genda gutuma ujumbe yao genda usangana nta somo rubeli Soko bwakire genda gutuma ujumbe yano rwaka rwago chinga kichirimwe katoli chinga kichiri rero kunyara wakesimya ya masa ya moto nyare togusanga ndocho mtawateba morning Valerian Nyamweno kwa Nairobi amono mugakone justo tundeni ndocha abantu babokire siseme chichia Nairobi korende Innocent tigana kwira wikasiringana rito ryeritsko lya rero amete igoro ntwebete ntukwane tirakini ngaitene sagurie biro byachi te igoro goroga ali arengeli tukuli kabisa tukaminyokania kini ndiarenge bya ebako tebanga takuganya chinga kichike chinga kichiriore mbono ogoikara ni bintu biri otagete okay kuna bataba mambia itukondera umwancho muligere libuna Diana tebire tocha twabeka resolution sekero mwako chakira watabo mwako yo igontagete ngende kanisa kere Jumamosi osekera litukulyo mukubyo wataba kerana arule kanisa tagete ngende nyumba ndigerelia Soko kurumamba kamagoroba wagenda bono wachake Saturday ntangani gose Sunday ntangani kwagenda iga kuike ya kabere wachenjire wata mwako yo ibindi oyo bono osalikire tigara nganyo yogo ogocha Diana bateba kiruta te okore gento tia koganya mambia litukondero babateba gukoganya mambia okonyora na ali birumbiri gogaraki mbiri goika usonye bigoika okoyona ndamangana ndenaro onyo gotaite gukore gento gosegento ngiro taite goikirania togoteba ngiro muntu nabwate ngere yae gekore boniga gechaki boniga tagoteba nga mambi nyasaye naye bangite kivingine nande tukumayo metemero biri gochikokorekana mambi Diana tianga tebi nimbwate mame numadelieta mame ngoli gwandi mame ngiminete mame koi gunde mama gakora alikuana na tata nga ambo mame koi gako alikuana lakini anako babolinga tata ngakiko gwateba ngaki ai mame kala tutebingo bono mame no chemu murumu abo baba uyuguru ku mama kegusi mama baba umurumu abo uyu mame ni anko yane bone garango murangeli una balingo murangeli tata alika mata abande bamwe abatata abana batata moke bono uri mame gento kiragora ndenga onyoru musawo tabwa ti umurubiri yadi gente giyo terere go bakemyaga yo musaye kwa ere kuchikoera awa debingo onyoru musawo tabwa ti umurubiri agarara kense no nyembura getuete emuse ko imuka you can imagine nga embure etuete giro musawo akaze konyora nande busege kuimuka igorende onye tokora umurubiri asenchira yo bwikiranu mambye ndokonyora liyo chikokore gento gete yasinyire ntuboro twagatebiri ayeboro le nayo nabo gototebikorwabwo nanda asenchire eli yabene ikertuna konyago batu kwanaiga nayo nabo gototeyumura baro yuda yana ngyo minute ngikwaro lira asubugima bwao elitunyara ko batoko genda busyo nindoche Dolvin Muraga teba ayo musoli bwege susu biyamono yani thank you so much I'm in until the end of the show. Have a peaceful day ahead. Injinata agaso amige songe kebunike busi lakini na agetigire nga no ale imeyo morobeli Dolvin Mura otebirie umusoli w'susumbu ya mona soko baganilia lituko lya basubati Bartholomew mumanya wataba good morning Innocent na Diana uyu mumanya na Ziporo ye nigo bale chinse mo chia nyanchonali aliye kwale wataba igoro nyonchonoli tiga imbo kiaba onchoke machoka nyamweya bweramani Helen onyanchwa no mungina berimote mote abataba oyaguruko Esther omonerwa aoneire watching from Kemuso Nyamira North. Good morning to Andrew Matunda abatebe Phyllis Nyangawabo Kegilsa Kemunto Evelyn Ogoti na Lydia Nyaboke Joshua Trimba na ando iranire atanga pamoja kutoka Nairobi Ruben Center na my wife Dorika Kirbo na my beloved son Carlton
Tirimba good buyamono Joshua Muya Tirimba kurichinse meji cha Ruben no mate Ruben mate Ruben ni maite ngaye berete ni maite ya siri okay lakini ndi na chiro ai wachiro okay tiganda ra tigira bulende nindo chenga watabira wachiro asenchira yokero n'umuncho muligeli aigana Soko TV na ande ni gotoka batoko bwatirana asemero bilie ilitonyara kabatokoranga twaro sirituko yaweneire asenchire bwikirano manchito muligeli ati abantu twendeye masemo tunyato kwaligania maya tunyato kumanyalia gende tukwene kiwa kura account chito ebinyoro bitu ekachia bisi chito naye kwanyara gokwemanya na mange tubwate tunende biroka bitwa kibita tuanchere tunyare togo ya chunchuga na gokumanya senchire abene ile teria nenda yana ndemo na inchini Innocent Onyango Eye Soko TV uboroso bumugusi omwancho mulire Soko TV igeta sen Soko TV ibwatira senge chao kokoretera amang'ana amaya ayatabwati gwanchera ko rwonsi korime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchira bonda bwansi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Stephen Embonde kurwa se county ya Kisii ireteriane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ruri tukira Jumatatu paka ritukira Jumapili cheni gongoro Perpetual machine na nyora netrobin ya Soko TV oboroso bomugusi kwarosire asa maegelio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaegelio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics electrical engineering ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochoke birigo e county ya Nyamira asamange twakeresimi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabu@gmail.com Borabu Technical Institute, technical skills for development. magega ya televishoni ya Soko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakebusani tulikere gose twakere simigwetere namba yaito yobonchuria 0788666662 ine nogenetie betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium.
Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakeresimi enamba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Ouru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yaitu chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge ty'obulemi buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekene kiage gitagwisirwa nkondifura amaguta y'icingene omuchere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na gucamacama na gutabataba gokenakena naria kuri gyeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Ouru Superstores aso mu Cyobosongo ebara ya Hospital Road amagacho Ouru Complex ange na Credit Bank. Oyonkeni Ouru omanyene Ouru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani awaminto. Asamange akisimie namba 0111161500. Kosetome email info@ourusuperstores.com. Boigongo toka turashinchira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Ouru Superstores, karibu nyumbani. Asomwa Kenya Ouru Superstores yonyole vintevi. Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi nugane tibyo mebitimu Manjito Morigeliani chingakishiri chinde to chukumanya aliagene tokwana kihuwa kurwa sebinyero beto chikaunti cheito na baiga chia bisi cheito chingakishiri ngo tebyanga gende go totegerera sigeta sengeito Yensoko TV gende go toligereria irtwanyara to sanga gende go tuma ujumbe yaga kerengero kyago chingakishito tebyanga to gukora muri goyo wikatora sense media yechisimu tunya to gotegera radio giryagunga gende go sanga ntu itunyare togo chamo bona omugusi na bego sanga naye konentigana kwire ya masemo ikase county ya Kisii ase ari gucengera obokoleri bw'imyaka ebere y'ekyama kya ODM asiba muneteri tukoligoro na Junet Mohamed wekerana ase county ya Kisii asiba bete bakokwanira egatimero bere babereto kwenekya buna ngoche bari gocha asobo choliboli bw'ekiribu ibere meronge bere ne sano na ibere erikwenekya buna ngoche bari gocha buna barai horase kyamekyo nabayigemero biri babegete yugochikwenekya buna awocholi bari gocha gotukamagega manchito murigiria tetogera roboti ya sinchira bene etunya togosuka mutwe nabega kwemanya amangi chinga kikiama gya ODM kiarigan chigo chingire myaka 20 kurwage chakiwa litukure Juma ime county ya Kisii bota nabekia mekini gobonda ba kwanire 20 yo babekire nsemo ere kwene kibina moyego yo nkokoreka nora sinchirenkia. Serikali ya Kisii ya county ni ya ODM na tunasherehekea miaka 20 ya ODM. Kwa hivyo nataka kwamba tukaribishe kila mmoja ambaye atapata nafasi kuja siku hiyo. So we are coming here on Friday to celebrate with our government of ODM that's existing in Kisii County. Serikali yetu ya ODM ambaye iko katika county ya Kisii ndio tunakuja kusherehekea
miaka 20 ya uongozi bora wa chama cha ODM ikiongozwa na Baba Raila Amolo Odinga. Baokwana na barike mangana maya mwasorero niko mugavana bwe county ya Kisii Simbarati oyore baigoyo mabo baraya sikyamekyo atebinene kiringa kyo maigoyo no gucingire kyamekyo korende turi mangana ge siasa asabona atebina ndetse yoracho gwanchiro gukana siasa ro na niko bona aborira bwatani bikyamekyo gucegwe sokya sobonge eri gucingire ritskeriga. Lakini tunasema kwamba mtu yote ambaye atakuwa na shughuli nyingine atafute mkutano. Nyantrago iko, Mosocho iko, hata Ugembo iko, utaweza fanya mkutano yako kule. Lakini mkutano ya Ijumaa hatuongei siasa yoyote. There is no politics. Sisi tunasherekea miaka 20. Tutakata keki ya ODM. Kwa hivyo wale ambao watakuja, wakuje ni wana ODM, na wale marafiki wa ODM mkuje tusherekee, kwa sababu chama hii imekuwa mizizi yake kubwa iko hapa. Now it is a national celebration and also is a regional celebration. Delegations will come from all the 6 counties of Nyanza: Siaya, Kisumu, Nyamira, Kisii, Homa Bay and Migori County. This is where the celebration is going to take place for the region of Nyanza. And then national officials also will join us to do the celebration in Kisii. Azichinga kechecho nigo Junet Mohamed oyoro yambo botani bekyamekyo oyonero ikarana chinga kicha mariganya yo akwanirigore kyamekya ODM na kigoka gikire myaka 20 mensi ya Kenya sebono abaribe kyamekyo gyonse kuro chinsemo abarachi wikarana sigetige chigosori kyagusie erigo chingira kyamekega. Sisi tunataka kusherekea miaka 20 ya chama chetu cha ODM. Vile mnavyojua vyama vingi hawajafika bado miaka 20. Vyama chache ndio wamefika miaka 20 wakiongoza nchi hii kwa njia ambayo ya utulivu, kwa njia ya amani. Vile mnavyojua chama chetu cha ODM is a national party, ina wabunge na viongozi kutoka Mandera mpaka Busia, kutoka Hispania huko Migori mpaka Vanga huko Pwani, kutoka Rift Valley mpaka huko Western Kenya. So siku ya Ijumaa viongozi hao wote watakuwa hapa Kisii. Kuripoteria Ensoko TV kuraigo county ya Kisii. Ritira na Pethuel Machin. Bienvenido sana musakito betu en machine kurase county ya Kisii chenga ki abarai kurase kya makirikia ODM byariganiti gochigo chengera emyaka 20 gochako kya makirikia ODM kwese goikage chaka obokoleri bwa se county ya Kisii mbachigo chaka bago chengera litskuri ya Ijumaa asegetikeria kya Gusii stadium chenga kibari kurigeria nabigo kubeka emirobiryo au Uya kegimo mwancho muligereri Diana tokorwa senseme yu ya Kisii ni gotogo sobone se county ya Nyamira asabarayi bakoragwa n'umubunge o South Mugirango Silvana Sosoro n'umubunge bwe Semelia ya West Mugirango Aselieta Steven Mugaka nabo igo n'umungina gose omu women rep we county ya Nyamira omuske Jerusha Mumanyi bagendrete kurwa gose gukora campaign cyo kwa boke serikali asaba mu mukiri mugabana bwe county yu asogotabwaterana ne serikali eliyo korenta magendra barayabo nigo barenge ase chinseme cya Nyamira asaba gendete gusaba abakenya gose abana inchi bechinseme cyo babe bakwa serikali yokoboko ntwatebete lieta uko wake kuko nuko won igobona nduli chigoteba guchibosia nga bachiete bachigwakire kuko yaya kerora nyora abana batete gusalia ibintu ko batena abakire ko kabana bali basalie gintu igorende nigo abara yawe baikiranete ase chinsemi cya Nyamira na senchira bene bakogendera konakoba bagwake campaign yokoranga abana inchi bechinsemi chi county ya Nyamira kwa abale serikali ere asoburai okoboko Asentunda yende nigerombe yogosira umuske William Ruto inseke manyarugia tutam yakore mekutano ebere Nyamira litangani bachakiranya obe wodi yabokira ime ya North Mugirango asabo igo baenda bigege VTC me yabo Samare bunge ya West Mugirango kibese siko bagutia Kenya na inu bunabande ba North Mugirango bese chinchi basa ko genda isiko na inu monyore gende mokonyora mokonya abantu baino eyere byago sere bobe aiga kogumo bagendera kumurage byaro moske Fred Matiangi aso gotatara Kenya ngima
na kweranga umugusi nigabwenete kobe serikali ime na hatari isiko Swahili bawote wa mchakata cha mfunguni mutaka cha mfunguni Ruto aba koreme kutano na abantu baye 16 dituko ero soro no ara ababa nyakundi na baba jerusha ngokora turega atana West Mugirango igore twaringe babasi na machoge mutango rabono igani gakare naroko kindi gakare turukana metie emikutano ende tato aron serioti ni gakare na akuru tero umuntu na ndi tuzikaranse tekirego tokonia umuntu okuruku William Samoei Ruto akarota getekerego nchosoro ngani mu president ni unchukana na Kenya ngima asumo yego yekeranwa no mu majority whip Silvana Sosoro umuteni wa basubati Nyamira Cherusha Mumanyi umuteni wa basubati county ya Kisii Donya Dori Saburi umujumbo West Mugirango Mosque wakire Steven Mugaka na barayibande bagusi ngati yabari abayikirana aseba eranga nyore gusi keganeti amagendero nerebuya hebere nyuma y'Umosque William Ruto iriyo kwenekerwa hagati y'amagendero bagendete gusaba lakini tunashangaza serikali ya Ruto atoile mkono kwa kanani tumasore atoe binto bitete na jana ndara era saita kwa serikali taiwa abantu bano kibohyawo ngo waise komainwa abantu bandi ko kibogere mata batagete kura barabuye bawo somba magendero butukena mbogaso na mutaka ndwali bageriyo bona twangete mobere twangete omusigisi twangete omuiko na tele rasma abolie twangete omukamba bona ngai abasaka musani ntunururi kyagara karokoroka nanga nore president njosoro ngoni Ruto no mugusinde ndaite mongoro kyo mugusi omusigisi okoni omuntu okoni mugusi ongoro kyo muikoyo okoni mugusi ongoro kyo muturkana so that we appear national ekereke kyo nigo erombe yuiga bagendra no gosera bamenyi asinonye naigo mukatekista nyange na Catholic nere hesokia maisoma rorena kumusira William Ruto eke mugako mulisi ajoretu igatebete ditukolie se batulirolio njitimo marase mere asemeremo bono moja kwa mwawe president ditukolie se batoroje ngo kotokorera nemeremo ikotari yare na bwate na muntu onde nere lakini aseba ono iga ekito bwate ntuta mwada agi twateba na bange mole osoro ntoje tabanara mole kigamba boli bose bokwana tole para moto hete kusino koseo Beyonce Steven Nyarikembonde county ya Nyamira Wanjito maligeria tutigariti ya se county ya Kisii nigo mugavana bwe county ya Kisii Mosque Simbarati nabagegati yabarayibanyati bawikirasi skuru ya Buitange Friends yabetege ko sambose yabetege ko ya nyomba cyuboraro asibaburiye aborokiwa na aborokia kweneke buna gocha bari kurenda cyskuru cyabo asenchira ya bene nabayigo kinga kiribe yariganetiye go cyo kora amatemo amanene a KCSE babe bakwerenda nabago gwitanga nebikole bunebyo asyskuru oniga nigo baburiye aborokia bayigo ko barinda aborokiwa asenchira ya bene nabayigo babe bagwikirania kisemi cyabo asenchira yabene mwanjito murigeria katunyoro roboturu kurase stilito ya kabere magiga iti skuru korakana konyago sambwa anena kigima asensemo yebonga ya babasi bono nigo aborokiwa bairo basemia no nyende chikake chigabagandara kwebekanga eliko karama temwe manena KCSE yo mwako yo abwase basabiro betange no gosamba chiskuru chiabo. Nataka niseme poleni. Shule ya Kianguli wanafunzi wengi walichomeka wakafa. Wale waliochoma shule hile serikali ilikamata wao wakashtakiwa, na waliposhtakiwa mahakama ikaamuliwa kwamba wote wanyongwe, hata yule ambaye alichoma pale, kwa sababu nasikia kuna vijana wawili ambao walikuwa wamefukuzwa shule walionekana hapa mchana. Tunaambia vyombo vya madola ambavyo ni DCI
lazima vishughulike, waone kama wao ndio walihusika ama kuna mtu mwingine. Kwana yo mugavana Simbarati ase skuru ya Boitangare Friends ekiraje tarara eri kuri obokonyi asa barokigwa bali bayiretwe ebintu byabo magega yenyomba y'oburaro gotongigwa nigarati abasabira abantu bonse kaba maiso na goswera onde bwensi obwata kitabi cyo gosamba je skuru. Abana baba affected bali 134. Iko na rate rate mattress 134. Sanduke 134. Bed sheet wewe the Jones 134. Wewe kuja pia mzee Kabito hapa kwa mwalimu aniletee ripoti huyu mtu kamata yeye kwa sababu kuna mtu aliharibu kamera zile zilikuwa pale. Niko boiga bamanya bayiboli na barokigwa bonsi buna basa libona teriwe chikurwe ne county ekiagera nigo ya senate gwe ne serikali nene aliyetigale asaba bunge boka. Hii ni kazi ya national government. Hii ni kazi ya mjumbe. Mjumbe najua yuko safarini, ana happy kwamba alikuja ama alitumana. Ninajua kwamba atapanga vile ile under emergency kit ambao wako nayo. Raundi hii hatutapeana kwa sababu national government imesema governors are not supposed to give bursaries. Itakuwa mambo ya wabunge. Nigo asingorera muna goika kore mirimo ne serikali anene nsiyo burayi bwayo Musike William Samuel Ruto eliyareta amagenderero ase county ya Kisii. Mr. President, na itukuru tore ushuru. Toe. Kusanaberi. 2027 ingari kari. Nonyene kero siasa chigenderete kubwata nse n'abantu bagenderete kuyaregania asobo chorbu mwaka wa 2025 bere nigobona basaye bonse basabirwe elinde besokia sobonge belikie buna bakichikura. Na mtu yeyote ambaye hajashika kura ashike kura. Inua bantu babitunga garazi. Ekura hii raundi no basiga. Turejeshe tuike 1120. Ono niga abantu bonse basabira kuba maiso eleko manyana ko baswera abantu bande bonsi abo baratoke bagotongia kinyoba cyo buraro cyabarokigwa eleko bachinga gichingia cyo gosoma anigo yatigera sonde bwensi obwate ebirengerero byo gosamba kiskuru gotiga limo lyoka ingo reporter ya Ensoko TV kurwa ase skuru ya Boitangare Friends ensemo yebunge ya babasi e county ya Kisii Eritriane Wycliffe Orenge wancho muligereri nande gongo koirania goikia se county ya Nyamira aseba muraba mwabo omugaba no mutangani we county eyo John Nyagarama besokiri na goteba ngati bali kumurwania umusubati umutakanwa bo mugaba no yo mutangani asaba goteba nigo batagete ase enkaya yeres chinsemo chia tente batagete kubekorwaki ruo okumunyora mu muromo abo asaba goteba bali kumurwania umutakano yo aselieta bakumuruka mwancho muligereri ni nyala kabanga batebye lieta liaye asegeka keregeke nawo minyagarama sabatebire nigo batagete kogenda asengeyo nakonyarka bako bekorwa kirekini tali dio mana gose koira mangana ndoro bateba bagache museum asoboina bwa tigatonyole mangana yu asinchira bwikira mwancho muligira abamuraba mwabonye gusira Musike John Nyagarama uyorenge umugabana w'umutangani Nyamira nigo besokiri bene nagote nabokongunga barabumba ariko murwania umusubati w'umutangani nawo Minyagarama asekorende bakweranga engusanano erarone eringa nigo family yatagete kubeka museum asembera ya Nyagosira asekorende basiekere irisko etwatagete ko chikwaga museum yo enyomba ya somo gakaigale agwese abana baikaranse telitangani bakagamba no mongino bakaigwana mongino ibone karacha na chitakarua kagenda ngumbu wana abana abagadisaiti nao tigabagache emunsiam ekera ikiria mageno na nda magena yagacha karubwatwa anda karusigwa gasoki gujisiko neita togacha komanyanga omongino yo egenda tatakerete munsiam iye chikwagachwa neri na konyora nirio bole mobwo wana iga tosiekeire ntorikorora no mugakaria sa atindekire kuna bamura bamwabo
bagokwana na bararia ime y'omocho Nyamira nigo abamurabu boigo bagenderere komoraga ebiara nao ase bamuboriringa nere biya omong'ina oyo omotang'ani kwerrateneni ng'a naseki haretete abana bande hakabariki inse erietari omugavana John Nyagarama abo batari ababyare barorokoreng'ana na barabu documents njiri cyatumwe kuri ose serikali chikoro kigoro y'abana bomugakondo complain ota abana bae nigo bairirwa documents eki nochire iga are kobori ngarende abo mung'ina are gocha egera mang'ana yakwanu aere abana kaire tabana bonyo ireti naende nkia komentera abandu bandi kuri state certificate naendo koira abana bandi einenge nchembe ndo tutagete omong'ino yatusike asike na abana bo mugaka iga erinde muna basikaine onye omong'ina kabwate documents chinde chikworo kinga abana abuna abaye gusomugaka namuborerete nabagochirenta nigo basabira omonyamira gotuguterare chingumang'a efamily y'omugavana omotang'ani Nyamira nigo yabagekanire asa family ira neikaranse ng'amwe gwa bagaka bakwande biasana ng'ana kitiga bachiche baikaranse babeke ebinto emesa baigwanane ebinto bitokona gokwana abantu bande bare baimokire bachakire kona goswachi media kona kongora abana banyagarama bobe sana igo nale ko baonya officially mwende mubwatokana mang'ane kamunaria nonje tingo kwana gento kera against kera sana chi family chibere because Nyagarama no mugaka orentete nao mina omi mukanyagarama aise kobeka ibintu bya yemesa na aise gotwara abana ba chimia eyo ni goro yaye ngitokona gweswana ndiyaro lakini ebintu bibe kwa semesa bicho kwa soboronge intubone gento totagete tigachi cheiga ekara chirega toikaranse tugeta tugamba mang'ana ayo and everything will get off. Stephen Nyarikembonde, Ensoko TV, Nyamira. Miamoro sana musakito mbunda Steven Kurwasi county ya Nyamira kuri no mwanchito muligiria tutigate ase county ya Nyamira niko abanyakyomberi beki sako 20 Kurwasi county yo babete bakonyora igoro obokonyi asibanyote bakonyora obokonyi beki shiringi 1 milioni 20 wetira ase serikali ye county ya Nyamira asibone serikali ye county ya Tebire buna nekubwatisia abamenyi beki nseme cyo naboigo abakori emeremo naba lemi kwene kyabona emirimo yabo ngokire bakorekana asinchira ya bene mwanchito muligiria tukatunyara roboti ruo tunyare tokorotegerera ase enkwana y'omugabana Amos Nyaribo eyasomwa n'omuwaziri bw'obonchorera Bernard Maina obokonyo bwo nigo bwabwatukwa asogosirwa kwa World Bank gochi ase chisako 20 ase chiwodi chonsi imeye county eyo ekaba approved our funded to a tune of 1 million each. Aseri tukolia lero tuachiraiga koena na check ase program tubwate wetera a grant kia World Bank ase program tubwate na CDP program lero iga tuachire ko support chi sako echitua registered kere ward na a program funded by World Bank obako yinde kuro inclusion grant ejanie gwansa tisake kiga bako register once babere vetted baranambiere okay babere registered wamna kurike concept a concept yenko endere process yaru kurwa sector ya na baka national government ase omoyego yo bokorwa chichekigo chia ase abanyabyombe nigo boigo baborigwe kwigeka enibo eribache kwenyorera enibo kurwa aso moroberi oyo bochimutwaiga ntobaege ntwe kurunga matching grant ase chibesa chirira toke ba seviri ntoru chibesa chiwe kaine chiri ba seviri nakegora tocho kurunga matching grant up to a maximum of 5 million Minatinga esako ego chikobeka chibesa gochego se 500,000 etokuba 500,000 gukwana omuwaziri bw'oburemi county eyo Paris Mung'are otebire buna obuyamboreo ase ogoswa ebyombe egati obuyobwo nogosomigwa igoro yenchira yogotumeka chibese kwitena nas chibese chiga bakonyora mbabwenete ko mobilize abarimi abange egere baiche ase chisake chiga otokonyora nga efaida nero roko base ebyombe
binge ko base byombe naryo konyora to wikera abaremi rahisi boniga nabaye guchicheck konyatu aba training yonse baetire nakibawe chiko otumia chibese chiga and after ba recruit abaremi abange ntotagete bakine bagenda ase producer organizations. Umuwaziri Maina nigo atebire buna eserikali ye county ya Nyamira nigo yeruete gusira abaremi gwetera value addition na nigo ababoriri abaremi gweso ya ase chisako eriba chikwenyorera obokonyi bwe chibese. Gento toko inkari chabaremi baitu ngeringa ekiagara kire ward bon nebwate sako buneyiga. We are encouraging our farmers basoe ase chisakechi egere bafaidike banyare bokabesha kuona ende bairani ase faidensi nini egere banyare gotinyo bolemi bwabo chi value chain gosebi melimbire tobegete bire on focus kieke mokiabona matoke avocado mabere da abnonye local vegetables ekawa. So togotabanga as a county government was serikali ya Nyamira ntutagete koranga kitogo boost obolemi ase chi value chain chigwetera ase program. Ngoripoteri ya Ensoko TV eretariane Linet Nyambane. Mwancho muligali nande tokoirana asensemo ya Nyamira nikobono umunchoreri oyomo nando yuru murwaniri bwo kulige kirugo kyobubunga esemo yebunge ya West Mugirango ase Lieta Rogers Muturi esokiri na konyara kwa gwake kokobuna amarunara karekoni wa ase chinseme chyo anyabakorukwa second generation ayo agateba nigagenda tegosiria amagima gose gusali chinga cy'abantu abange asanyara kwa gukona mangana yo asomo yego yomo unyare kalitego korekana aselituko lya ameni asechinsemo chia Nyamira na namona akanyara kwa gakugikelia bali ase serikali na barayibara oro bali bakubwaterana na benki amaru ko banchira konyara kwa bakoni amaru ayo mwancho muligireli tigango tuigwe nkwana yayo bakorwe engora yabase kanisa ya Adventista ya Manga Central umuganda nigo ikaransarro iri kumureranya gusira mboya takonya kuragiriria bagakambare kero umwana ya mugase y'umuragirira gakiye kero kwaragiye y'umwana gonubwo yategesa bande mbale bakoro umwana bande kwanya kumuragirira ya tupendaneni na tufanye yaliyo mema sisi kwa sisi. Tusilipe uovu kwa uovu, laana kwa laana. Tubariki hata wale ambao wanatufanyia mabaya. Tuwe watu wenye huruma kama mzee Mboya. Gati ya bali abaikirana samatanga yo na kuruwe ngora yabo no mu MC we ward ya Munyero Peter Utachi ekyombe kya matatu kyo mu Kyokisi abaki bikoro to kirangi kuro mu cyo Bosongo chikondakta cha Bosongo na bege kyombe kya bonjere kiciro ya Miruka abalimu na abana be skuru ya Nyesa boarding na bege skuru ile ya Precious Hope. Ekyombe kinene kya bangina ni gobaye mukana kumusira na ende kumureresiya gwetera kurwero ngolyo mungina onyagusira abwa samatanga omonyakero gobwekemeregie kawa niga ababorire bali bonsi banche toboremi bairane mugondo na gokora oboremi obubo ikeranu esenge nchobono na bubu atokire bubu atebitoki nchenya mumboro yo mageto aige namba igorende una mwatogiri mboya nchase ke nyumbani mboya no mwana one nari go sababa le mibane irana mugondo ekemerie kawa yangere ko twara kibese amiri ke bayisigo itani chai igorende nari ko basabaira na mugondo diyo boyo boli wa manywa mubekere chikawa chichere buya ete kawa ria rochere noru ekaroko mbori kibese kwa manyange ngombo ngete na ije kwire chiro nenoru asomo yegoywo abanyenoro gongo nigo banyora libaga na kugikire borore serikali yo mugavano Nyamira Amos Nyaribo abwase bagoteba buna serikali yaye nigetigarite magega amangana Nyamira moroje baba na kende ngeyo nonyengo keye ko yata yabeka kagena gasini aneliyo gibunge kende ngeyo ma paro nganyo ire rogora moroje kia engere tikenya sabasi Vincent Monda Ensoko TV Nyisamanga Kitutu Masaba county ya Nyamira.
Origelia tigatumwa kirembia mono Steven Embone kurwase county ya Nyamira chinga kitokwira na Soroboti rwa governor kurwase county ya Nyamira chinga kitokwira na Asoroboti rwoyo koligia ekirogo kyobo jumbe asabolirie abamenyi be county ya Nyamira kwene kyabona mucha bari gusiri obutume kibwa marwa kurwase chinyomba au chinga kibogo abolirie abara kwene kyabona mucha bari gwesokia na gusiria okwengwa kwa marwase county yo abagakira bari gucengera emyaka 15 nomo byobokoleri bwekisako cyabo asinsemo kiye county ya Nyamira ntuana korora engaki amarwa amabe akurukwa second generation halko esumo ekonelwa bana baita bake buna yachakire koni gwe town ye ntagete gotebia abantu bali bonse piba usarama from the county government, the county commissioner, abaskali bonse piba libatenenete OCPD, OCS, amaruaya amabe achakire koni gwe town yeye ningo yokoneria abana baite sumo ekiagera amaruaya ase sume yao niwe yao ekoniwa una mulima Kenya abantu mbiriro bali ikiagera abana bake bali bairwe esume bakunywa bakunyara korosikesaku bakunyoma igo bakoba machara akurara chipara igo togotegerera abana baitu mbagendererete kwa egwe sumo nabarai na indunduleka igatategererete na kia maruwa ali abwatwa yechi milioni 20 na kimonta tarabe kubyara igo ntate gotebia authority yaito ekolekasi abantu bali babe kubyara usento sebwegesa kugeito kia abagusi our young generation aboni gatubwenerete commenta na barabu bacha ko byongosi bya mambya lakini I'm afraid na butura bento tuara ebyongosi bya mambya onye abarai mbakonia mbagotiga amaru amabe esumo eoneliwa abana baitu nandikira umuntu mumekeri umuntu ukirakiri nje Rogers muturi ryoko lya West mugirango tiniko genda gukira esumo kegendete koneliwa abana baite town ye igonta gente getangani manye ngoko ni esume na ningi atarabwatiru mwancho muligeri tokoswa Soroboti omonchoreri aselie ta Thaddeus Nyang'au kurwase ensemo yomotobi chage nigo agendete kubara asara yechibes chinyinge maega yabaibi gosagana tukaya yasa kole biasara na konyara koba bakogenda neni bayaye mwancho muligeri nigo egekorwa ekyo kiakinirie ebikorwa byobubi byanyarikaba bigotebekana okorekana ase chinsemecho tuigwo Roboti ru kurwase ensemendo ya Kabere studio. Wono mutana wekingo chandwa samatuka mangi n'abantu bamenyete gaiga bana biashara baminto wono utuko bwa rero na kirwesi nyo bwatire ngote imayo iduka yabe yabuniro nanjinga naminya kagocha nanyora ngamane ibunire barushya mabuta ko mwisho ngorete stock ngabeka wono nando nari ko pikyo ande bono Rwanda muri system biyane abantu n'abasani bane nandi n'abantu bayibuli babo barega nchinde tiko bakosa jubona bona imukia twembe li yo mwananchi nande serikali kanete nande nyore serikali ikunda umubusa ngosa bana aba bangira ni mito byane gaiga tiniko bakora kene bangira ni mito byane bibenga byenge asinye nchobono nimba manyedera n'abasani bane chibesa konyorana koreire boda bonjori bwana ngokora taringa ngasi ndikire njengo kora mangana boda na konya kokoro bonjori boko bakebuni kinyosi ne bonto iga mafuta na bangurete 25000 ebintu bi saine bya 25000 amafuta ikonyenko ayande konya naro lakini ko mwisho nare de stock wono ni ndoche ni ngakire ani ndoche niwe toboro lakini rende chinguru nyasa uko ninsa betenganya sana nankonye nande nandonyo na biokire lakini ngo saba na biashara atokora na siasa tayo eto bwater na singe jaibu gatonya okora biashara e competition era gere biashara
nekenyoro kimuke gose ase tomenyete ase ayumuke igoro. Wikira bo mwancho muligeri kwemanyirie buna abasaki baito bare ase chinsemo abagendete koreta chiriboti chiabo ase getaseni kigeito na nene mono kwamanyire kigendete ase kinyoru kiao nonya naye nabo kutwara engano tete goteba Diana na inamba ito ye studio nabo konyara ko bagotwakire simi totomo mulikyo itogo cha roro Eben Steven Bude Eben Vincent Monda Eben Bethel Machini gose Weekly Forenge nonya Caroline Maosa gose Linet Nyambuhe nabo togo mutumba go cha sorogo ngoruo anyare ko gagotoretera robot urwa senchire wikiranu yakora kerekero gokonyora ngana aragendete gokorekana kurwa ase binyoro byito namba ito ye studio dire 0788 nande 6 ichire isano umwali wakole lisa to 078866 nande 6 asenchire yu twanyara kwa bato kogendera kotebania ali agendete korekana ase binyoro byito chenga chiribe gotogenda gotebanga genda utuma ujumbe yagasina bayite studio ya 078 mara kabere 6 mara 5 na trineri namba yo moyo ya somtanda ito Facebook na tore live mnen Soko TV YouTube na gotonyera mnen Soko TV chenga chiribe gotogo kunyolia ngagenda go subscribe ase channel yetu ya YouTube wetunya togoska motwe na bayigo ase channel yetu ya bayigo somtanda ito Facebook na bayigo TikTok na bayigo X na bayigo to follow unen Soko TV chenga kibe gotogo kunyolia nga Soko TV neregeta senda mbaye muge kwanchira kwena ndiyo gidi yabona bigebirengerio tugendera togusanga kurenera mange tugabwata samajya kurentonya togo yacuncuka na kurenkerera senchira yabene chenga kisito kwariga bene asense media yechiga seti tonyare tugusanga naye emasayemo nabe kubanyania ali agendete kwene kiwo manjito murigiria tikatwenda motumoko akeigo tonya tokwirana tugendera gusanga Eye nen Soko TV oboroso bumugusi nuganete byome bitingu bitari kuboneka na kokota bwango ebyuma bikomenya asige kigetambe na gokobo kwali bya asemermo yao company ya Davis and Shatliff nero munyangongo asika kimyaka 52 na kianda asobonia bwebyuma ao byubuye bwekerengo kyayigoro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu chiamache ekyogushyalire bimeri amache chigenerator chisola panel amone chimashine chyogokenura amache boygo ngokunya bali bisima ngwagacha bali swimming pool na kugisibya nkoni bara malyogo yogokenura amache asumu cyobosongo Davis and Shatliff nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayaligirinitiye negetesenya kanege Kigali asamange bakiresimi ase namba 0708 623645 gose 0206 966877 gose 0206 968172 gose 0206 968324 magega ya televishoni ya Soko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwato koralia bokwenyolia ogokwa gose okubonchurelia bono nabokonyoli bagali yabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyake busani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchurelia 0788 666662 nuganetiko korobwa gachobo nene gusoboke Ovik Hardware ntubwate byonse biryoganetie asobwa gachibwao gochakere byoboroso wikebye kirama nkoni tole chichuma nemesumari amabati
chisimiti kwanekyuganitie ntubwate nigo tokona ebintu byobuya bwekerengo kiguru ase ligori oraikerie nigo tugutuka ensemo ya tente omuchunyamira asamange twakeresi migwetire namba 0714213424 Asa Maria Tankoro Kwalis Bosibori Iga no Viki Hardware ego tukariga tente uko bari gani mwensi asa magori arinzi onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kendi gyonsigori emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umugusi enyagatani robotamero chinga kichoborere kolende tarikire nyagatari erabo botamero asogoko bokali ubuya bwekerengo kiguru utatiga Akasims Hospital nigo tubwata abanyagatari bomanyi boisaine bakurwali amarwire ao asokolenga nechi machine ichekerero obukore bwito n'ubw'kinsemero ngebere nanye nkubara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga n'umugongo ngokonya turabangina kuibura na kuroberi uruiboro ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy yeto nigichire amariogo ngutumia tole insurance au buna sha AON Britam naboigo Trident nigo tugutuka nsemo ya magina tuligirenetie negete sen kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tume email kasimshospital@gmail.com urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasims Hospital, we treat, God heals. Mirna nabaribe chinguru erikwe manyabo na watika kuruchitana nye chiense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kige kos kiamesa yamangana maya. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. tukumanya yari yagendete kwene kiwasiga city ya Daily Nation gazeti ya The Standard na chirito watega gase studio twena tukumanya na baigo tunyare tukuya sanga maseyemo na gukumanyanga wikiraboniga ngi city ya Kenya ere asiti wizara aona ali yagendete kwene kigwa inaye kwanyara gukwemanya chiga kingo koteyanga tweba gutuma uruwaka rwa bwase na baitio studio ya 0788666663 078 marakabere 6 maragatano na tinemde namba yomoero na baigo na butuma ujumbe ya gase mtandao to Facebook na to live na baigo YouTube tunyare tugusanga naye maseyemo una Ensoko TV nereta seni namba ya moboigo kya kwali bagalio kwendana eriogiriago eri kwanyara wa kwendana ekerengerero kyao anchu muligereri nigo wano chiabere enseya moya bana mamine chitaka kianda cha etire na nigo mbwata soko boko kwa ni gazeti ya The Standard isbago tebanga nigo bono umurai bwense
bagoteba umurai bwe kiama kia ODM nigakare ko mogosoria Ruto anamcheza asibagoteba umurai bwe kiama kia ODM nigabeire gakurwa chi aberga kuruchi nkwana chikonyara kaba chikubeka ibirengereri by'abantu gosoka asenchira itali kumanyekana buya asibagoteba asibali bali asekiama niko bagendete gutwara ibirengereri bitamanyekane tinga ekiame kigiye ODM niko kendete kubwatira na serikali gosengeli kubwatira na serikali asibagoteba iga nga bali ase ensemeli ende ya serikali niko bagendete gutwara ubwoba gosekiame kyo niko kiarure ase serikali kiama giye ODM niko kegendete gochengere myaka 20 kuruge kiwa sense ya Kenya asibagoteba oyo kabeire umurayi ubwate ubunyamasi bwa siasa gosoye umurayi ubwate ubunyamasi bwa siasa oyo umurayi ubwate ubunyamasi bwa siasa imeyense nigagendrete koreta igento gekorukwa ekiriye koruku ngomondo ko gochia sebalia bakonyara kwa bakumubwatia batamanye tinga nigo ekiamekeru siri mugano yigore asepeji yakane dande kwa namangana Junet Mohamed yakwanete gagotebanga ebirengera libinde byonse gosobwa amate bonde bonse bwa siasa nigo bubwate obugima na obugima obu nigo bole bwe myaka 5 asokonyara kwa irigere ligo senko nyaro bole kubaga kugenda ligo kibusyo gosego ikenga kiende kwa rusiororo igate birenga nigo bono bagenderete ko yaligania likoranga mbanyara kwa bakuru birengera byabo senchira wikira na namona sagoteba nigo ekiamekyo kere imara se serikali yeyo kurukwa ya broad based igondo chegaiga oyo kurukwa James Gakuya oyo rumubunge bwensemo Embakasi North neragotebanga Raila niga igoire umurangwa Raila umurangwa yebo gosoa asibali bakuru bakwamiria serikali nigo siekire Gakuya nigatebire mbawe chikwanjira Raila gosoa asibali bakwamiria serikali sagoteba umurangu nigo siekire na ndegateba nige salary siko na tagwanchirwa kubwatirana na bali bakwamiria serikali Gakuya mate Diana numusani bwo oyo kabiro murayi omukonyi bwense rigate gashawa igo kwigura batebanga mbawe chikwigura umurangu igo batebanga Raila narorekana gago flip flop batebanga chingwana chiaye jiri kumanyekana asechire igo tiba chikwigura umurangu na Asraila kwana bwango igo batebanga nigo ntenenete oboene bwa ekiama gitu na ndekera ngurigirie bintu nigo twanyale ko batukurikia se I stand for what is right for the party and look at what they have signed and remain as an ardent member. We have signed that we will work together up to 2027. Asate bire nigo banyare ko bakolikia umukataba ne serikali saute banigo babwate okoigwana gwikira omwaka bw'ekiru 2022 batirenda asagote bansaiga nga ntura etia nonyanabo ekerengera lyo chikoranga kituchi kogendera bosio ekera twakulira mukataba tobwate ne serikali ya William Ruto igo Raila agateba asabono iga mbabwato koigwana gwo gukora emirimo ne serikali gwikira mwaka bw'ekiru 2022 lakini agateba bagwiko mwaka bw'ekiru 2022 mbamanyese bagukinanda asabateba kiama ngere karansanse keigwane ngakibago chikaba bago operate bosibaje gukora imirobiri yabo ekera umukatabo yuhairire batarenda chikura nache tukora arigelyo mutanda yuto social media bona gutambita gotebya ngo mutanda ono bwatambange ngarande bagotebanga bono yani twabire confuse limite bona abanankinga ngaitogocha wake kureye baba garache nanda atene no mwaka olyo 2027 na charo sio murai kurasi kiama kurikia ODM yani bono amangana akanita sino kwa bamangi obututukano ngo bogasine kwa base mutanda ngo bakubolya nga ngaitogotena usine nchira yo monero yo komocheso muri bensi ya Kenya kono manjito mulira ntu ya togo kumanya ali yaguchikwene kiwa AMSM cross ya bisi cheito eri nae to konyara gutikara mega koronto gochase gazeti ya The Daily Nation lingana limwamri gotebanga a nation in crisis esba kwani rigoro ya mangana yo bochenu chisemi nabego counties che serikali che county asba gotebanga chinyagitali wikira boniga asomoroberi orya osha abanyagitali nigo batebire bona mbachiko seria abarwere kuri asinyagitali kiagare serikali yangire kuikerania chibesi cyabo kiri cyari bete kigotera gusama deni arenga sinsemo kiri cya NHIF na wikiraboniga turasomoroberi yo muyasha sibatebire buna ekene omoroberi yo muya NHIF National Health Insurance Fund chibesi cyabo nchi yatigari torro kule nigo bakagitebuna chibesi
ichi niko chigo chikobwato kwa wetera omoroberi omoya o Social Health Authority kwende wikira boniga kiranyara chiko ena no cyase abanyagitari abo batebire muna wikira boniga machiko seri no n'abaroira sinyagitari kinga kibego twararira abarwaire bagukwana bagatebanga ati bamanyeti asibago chikogenda muna bono muswati narayigandoche igari myaka emerongo kianda 90 years asago tebanga ereni gale confused tamaiti asa kominyokera gochia tabati yo mwabara minyokera gochia chibesa bwati chia mwereire gago tebanga wikaboni ganere tamaiti asara beka konyo gochia gara onye serikali terigo chikoba konya na bigo murubiri oria osha otebire bunango chiro ko rusia nyagitaba roira sinyagitari bakari tukorire serikali rabege kuba ibwera na bigo wikirania engere yabo igonga namagana makongwara sense media yasha kuri no manchi murigeria no nyora magana ya se page ya kabere unyare ko kwemanyira amangi gori murubiri yosha na bigo engangu kwanira bali goro yo kurobekana kwa bali okwaborokia be university asiba barafunzi babatebanga bono ni ikeyemo kurwa aborokia bagenda omugiro asiba aborokia batebire bunati bari guchikoirana asa masomo mbake chinga kichire serikali era abeke wikara nchibese cyabo ikire 2.73 million billion asiba tebire bunati bari guchikoirana asabo koleri bwabo mbakari tukolia serikali ekonyage kuikirania engeri yabo asitogote bwangari tukulia lero aboroki be university ya Nairobi ngo kibare gukora kurobekana kwa basinse moja Jogo House wikira guchakira cinse moja cha Jogo House wikira Ministry Education asibago chikukwana na baraikuru wene kyabuna ngo cyabare kwenekya engere yabo nabigontro cyaborokia aboroki West University chimbagani kwana chingaki balia the first years ko sibari banyale bagoswa asama somabo amatukabu wangoiga bali banyate obana aborokia osaboroki wabali bakoreta amatemo aba KCSE omwako eto 2024 nigo bagotebanga kuro waso school ukiraboni gago bidi abandi barare abandi ba industry laboratory science school labs library no nyemba bwatu yoko bara babatebinga nikigende tokorekana na barabuni ngo bakomitinga ngaye gatwa kitekorende no gusaba ikiringa serikali enyarige gotegerera amanganayo ya borokia na bayiko murobirosha asabwe gotokwenda se gazeti yo The Daily Nation page ya gatatu ego kwanira igoro y'iki county ase omogachi Margaret Nyakango tebanga chibesi cyabete chiko bwatu kwa ucyase serikali y'iki county wikiraboniga nigo shitaraba chiko bwatu kwa ucyase abakori emirimo tastote bwanga bakire amatuko bataranyora engere yabo ntwaroche last time innocent kero twabwate gazeti ya The Daily Nation ande egati yabakori ebintu mu serikali bagote babuna nonyengo ikiraboniga nigo bagosinywa bagusaba chibese basoira chiloni basoira sichiamate basoira se amakabesa mange urakini rende tibaranyora se bakunyara bako bakonyora abokonyi bwabo kigakirigiri baburiye serikali y'iki county wesokia nako bakonyi kiagarano inabanasi na barabumba tagite wesokia nako gendo mugiro asibatebire na serikali terekerania engere yabo asama tuko amange boniga gonga bateresa na barabuko y'iki county serikali y'iki county mbagendete ko kogira mbagendete ko yikire serikali nabego ebyombe bibi batenenete kwenekia bunangwe sokia bare ukikonyara mangana yo page ya gatatu igazeti ya The Daily Nation. Mwanchu muligereri nande tuli ase gazeti ya The Standard ni batebanga abo bisabasha niko bono bakareko bonkona na babera barwaire baso ase kinyagitari eliko manyanga ni kinyagitari irenga kigendete ko seli abarwaire sabagara goteba kinyagitari ekinigo kyateneni akwana na oburwari agokia asa barwaire mayega yokuba asegentugiri gotebwa nga madeni osama kabesa bamanene ase serikali gwikira boniga etaraka na gibilioni 52 nemo ikigotebwa nga 76 billion kango chia se kinyagitari kiri cie serikali na kiri cia bantu abanyene oncho muligereri niko bateba bono niko baja liko bakobwa senyencho bakale bateba tibabwa tinchirende bakonyara kwa bakuru burwelia gochia se abarweire
na egento barararia bwango iganga te konyarekana banyareko bakorwa burwali esenye ncho chibese serikali etaraba kana gwetera asomurubelio yosha nabanya nabo nigo batebire bono nigo bakari korore egento kikari kurukunga bakari kubekuo bwoba na nene mono bakanye kogosererigwa ne abo bisabe serikali abo bakari koba onkona na kogenda sechinya gitali na konyara koba bakotangwa ase bitanda elikoranga banyara koba bakurwali na bateba nigo batete kurwali gwa nomo rubeliosha na nene mono banyara koba bagochaka kubagosereria abanyanenga nkiye kogera bate ni kuruburwalia nonya nabo bagoteba tibabwati bese chinde chionsi baranyara koba bakorwa uburwali go chioro igazeti ni yateba nigo baligetie birengereri byo gwikera omusubati orumusiyo bwekyombe kigia sha omusubati Dr. Masimu Wangangi kulende bagoteba tibanyara koba bakumwikera asebono bateba chinyagitali chimi sano na ibere ichikire cyabanyene na kirikire cia echikanisa niko bono cia likire liuko na bateba tigu chiko ba chikorwa uburwali go cia asaba Kenya igaiga asumurubelio yosha Diana engana ne karoro aiga asomo ebeche ya kabere nande nindoche omugano ndoro tukwanira sha kero konyora ngano yebo na baraimba sibainda sinyegitali ebekori ubunga na baroire iko nyinire kero twaringe skuro ekero twari kuogana gwaka chi story gali nyabururu okonyora nga abalimu mbaga takire toge the only way yarenginga no mwalimu abeke uniform chekali igende gataka chi skuru chinyinge okonyora na onyina abalimu kurastikana chitia kisiningamira giri aba muraba koga gose babwate diringa tutayite guchikorobekana kwanyara nk'umwalimu wari no arase diriri okonyora kwanza lakini numanye akabichanga rega akabeire liya matemu agokoru amatemu ya KCSE ne bana alimo kora intano test chirichia malimo gokora yaino kwama akonyora umwalimu agonchokana nabwitirisa buye kumba kwama akonyora naliyo bekerete nyarebe guchimuina unanje bono tuwara soma na kebati ni maite ya nje tuwara soma na kebati mangana na aroro nga kibono tuwara soma na kebati ari bade bekera number 6 digere yo begete iga kwama akonyora mwalimu rwara burigere yokora buda kebati alinga uchoba bugoli bune suspect chiae ubaira abisi iboro renda bo bisaba sha ekine kibakare gokora babeiro nkona bakare goswase chinyagitali na kororanga uburwari mbogendete mate chinyagitali ichi chiarari chigateba nchiko nyara koba chikorwa obokoreri bwabo bokurwari abarwaire esenye ncho amakabeso babere bagwakana bakurwa uburwari serikali itali gwakana chibese gwetera sumurubelio sha ne kabwata mangano mwancho murigereri na namona bagototebya bwasoberete amangana yali kirete standard noroche uburwari bwanyari kwa babo kogenda abwese binyoro na indutali tutubwate birengereri nayo mwancho murigereri tokokoligia naye kwa bagototebya kilikegendete aigando chesepeje yakabere Diana bagatebanga ekiombe kia wasu ekeketenete aba lecturer bali be university bono gya chakire kose banchiranire kwaswase chingwana na koranga mbanyar ko bagokora esiginyegendrete Elias bagateba tiba umugiro bwemire mu batarairane segasi banyara ko bakogenda umugiro ikiri yaeta lakini ende banchiranire bakale batebanga bono nigo banchiranire eli banyara ko bagotwara chingwana na ekiombe keligetenete Uburai Bwich University bataba Interpublic Universities Councils Consultative Forum iyo ekalikoba neretenete abakolimere mu Bwich University niko batebire banchiranire koso bali chingwana elikoranga banyara ko bakora omoneno obo ogurugu Dr. Wesonga niganya tukaba bateba nigo bono serikali bakubwaterana ne wizara ye chisemi nigo yatebire ngane chikoba kegwakana chibese chikuru kwa gibilioni ibere enugutaisano isano ibere na isano ibere na isato 2.73 billion chichire sekeli bagateba chitarakanwa kurwa aso mushahara bw'umutienyi okianda uchakira chitaliki 15 isato nabwe someroro asenchira yo bwikirano na aga senseme yo yasha manya kubwa toka kurwa roda yananko libaga nayo totebya yale se gazeti ya The Daily Nation niko bona bakare bateba aborokia niko batebire banyara ko bakoegwa ekiorokera likia benege gotebanga bataraso asumurubelio shawo yo serikali ko batebi mata bari mbabwate insurance yali yabo banyara ko bakurworo batebire nga nigo batagete bamanya nga ibiombe byabo bichigotenera bukiranu nabanganyugo chia se umurubelio sha banyoro burwali na bari konyora gwetera ase chi insurance chinde se bali keire liuko gochia se
ekiombe gya TSS bagateba scheme eyu ya SHA nigo barochenga nigebwate obotutukano onchumurigeli abwinse nabokorora ebicha yomonat secretary gosomuliki bwo chama ya NAT okorokunga Collins Oyu kago kwana nabego tuko chase gazeti ya The Daily Nation page ya 5 page 7 yote banga ekubwatirana komo omurayo mukoro bwensi ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta na Fred Matiang'i asibago kwanera igoro ya Matiang'i guchikobe party leader yekiama kiriga Jubilee mangana babangite aguri tskoria igoro stokomanyigwanga niko Fred Matiang'i abetika komera negatia barai asinse muchiya cha umukaba umubagani o Safari Park bakaba kwanera egatiye mirobiri yabo nabigeye gocha magegaje gatiye byama kutaka kwerusanania kurwase Azimio la Umoja ne maigajo oyojo omurai wikiame kyo Raila Odinga gutaba omubwi asomwa koria bwechiri 2022 asokoma nyingwanga igatiye byama wikiraboniga nigo byabete bigonjurira na marietabo bono tokoma nyingwanga omurai Fred Matiang'i niga guchikobe party leader yekiama kiriga Jubilee negatiye abara intoro chemba gendete komo koboko asokoma nyingwanga nonye no mugavana bwe county ya Nyamira homoske Amos Nyaribo weterekia makiri kya UPA nigo bano baguchikubwatirana nikia makiri ya Jubilee banyare bakwenekia buna Fred Matiang'i ngochiare goswa abisi asokoma nyigwega tije byamaboyigo bigo cyakurwa kura sensemeri ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party egatiye byama biria na Kenya kiria kya rengi kya matakarua andike kabake go chencherie tatu People's Reparation Party, Democratic Party, DAP, Democratic Action Party Kenya, bitaite kwe Rusia, na boigo na Kenya, egatiye byama biri bitaite kwe Rusia kurasikia makirekia kyo bomobwa Azimio wikiraboniga na bakonyora mangana ya sepeji ya 5 mugano noraiga se gazeti ya The Standard ole sepeji ya 3 Diana kwana ko igwanga abana nkwira bara bayibuli babeseke gambiro nana korora lakini nara ya watchiri nginyorete omumroyo motatu mwabari koros chibes cha bandia akaba gakorangiria abanyanyimbo gokoro chibes cha bandia ingo gokonya chire lakini tori gutogorire sukari tori gutogorire obusi akaba gakorangiria abanyanyimbo bache barore buna kwansa guchiros akaba gakuri kubyara agateba ise gakare koros chibes nyumba mugano nole page ya 3 ole se gazeti ya The Standard na ande buna togotebiga igansoko no togotebia obwene bwa mangana musacha bwe myaka 50 bono niga muikiringi na bosi bwe kegambiro na ise asagoteba nigatagete amanyekane bwikiranu gwetera na oise oyu omuiburite musacho oyu aselieto kurunga John Adakuria niganyare ko bagoteba nyina niga bisete obubisi bwa obonene kurwa sare kera ai muiburite go saiburitwe asanya artako bagakomenya no mugakoyomo uyu renge gotebekana nero renge ise lakini utarenge ise lakini bono osirire okurukwa Elieta Eliud Sachinda Wangusi kotatigarende umwana uyu ekera anyora libaga yokogenda asiense ya Amerika mwaka bw'ikiri 2015 isato naliacha kumanyanga ise tali ya rurenge kulende ise ni gakurukwa Elieta Stanley Wangendo wa Ruimbo ase amugano yogenda tegotebanga umwana uyu niga aiburitwe agoteba mwaka bw'iri bweyamo chimiki anda 55 1975 ase bagoteba bon tali mwana no muntu mugima muntu monene bw'imyaka igatwa kerore 50 years I think wetanire no ane iye igatwa oro ikire bosibeke gambe imyaka igatuniriri kwa sitaraki tigatura chakira eta 40 abuga bodo o ikiringina asibosibeke gambe agoteba mamu mwabo igamo ngainete umugaka bamete nerenga nere ise kurendo manyire ise igakurukwa Elieta Stanley Wangendo wa Ruimbo noyo amenyete nero bono lenyagosira okuruko Eliud Sachinda Wangusi nigatebanga tarenge ise bono gabegete ise na ngina asoko bisobo bisiobu kurwa sare agochiko kindi guno muntu mwao foro ay doche
oro agari bateba ibajeti ingia kari musiki ndojo mtateba kaigana onye tanyare tigaga kwa libinte byo kirare ngo mwana ni no muri ndire bakabona beiro muntu omonene bona ria guchikunyara ono dayaro ovuga doyo abayibuli abange kukini torabana ntumanye tirende bono muikiri bosibike gambero ntumanye tikiago sabara kinya batebanga nigaga netikumirana na ise lakini tiyana konyarekana ande asago teba go batiga go umugako uyu ndo uyu wano uri nyagosira uyu mukine step father yaye uyu kuruku wangusi niga nyarita ko bakumukini kurwa ekerari nge myaka 10 na oyomo 11 years mwaka 10 no oyomo igwano uri yose kurigereria niga tagetamanyikane bwikiranu na ande ngiye ko gera abayiri ba amini abayibuli bae ba bisetengani baminto batabanga no kubwatia chimbara terecho kumanya sarwete kurwa lakini rende innocent myaka yuti yabe mingi wono iganyori rwake ya boyene bari bosibweke gambiro nani tarike gambere gake high court mwanchumurigere nabo wesomero mugano uyu asobikiranu ase gazeti ya The Standard onyaraka bago kumanyanga ningi kelia bakonyaraka ba use amate yugendate wetera ase kinekyo aigani ndo chese page ya gatano familia ya mose amateyamo yo munyanyimbo kurukwa Benedict Kabiru oyo nyartuka baga kogenda asense ya Haiti buna aserumbelia ya moya ale soete asegikoskilkia abanyanyimbo bachite kuruburendi asense ya Haiti buna litwa teba Port Prince muchuyo ase ebibago bya barbecue binaritie serikali yerete abanyanyimbo bayoro oyo taramenyekana asiboniga umurayibwense abagakoralia ase kyombekelikia United General Assembly ase umuchio New York obateba lende ense ya Kenya nigo yatemire kurenda umuchio yugo sense yu ya Haiti na gatebanga abanyanyimbo batatu basiri obugima bwabo akira bagenda tekurwa oburendi bone familia yu weterangina niga gateba nigetagete kumanya ekene nga yumwana obale na namono asingina Benedict Kabiru yorongo olumunyanyimbo usorengo munyanyimbo abateba niga kumya ekeraigwa umurayibwense William Ruto agukwana ense ya America nga aba yamate chiaba batatu chiabere chigo Syria abanyanyimbo abo lakini aiga asense ya Kenya tibana kotebigwa ase umunyanyimbo yu aberete abakorole ebicheyo uno mungino yo ikaranste gatigati abamuraba mwabo baroro bagukwana nabaliki amangana bagoteba lende nigo bakumitinga ngaki murayibwense abo chikurwa oroboti yoru sense ngao ya America lakini iga ime ya Kenya tarateba ninki kerikerete ose Benedict Kabiru nga yaberete abego manchito murgiya tugo cyase gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na 3 ngokwanira rigoro ya procurement eri yaba governor babete bagokana koko bwato kwa wechitenda goitera mtandao bwekerero asibatebiri bunati bari guchikwanchirana nabayigo bamochiriye kyombe keria kebatenenete nabayigo bamochiriye treasurer asoko genda no murobiri oyo ase magega yabo gokana nabo igekoti wikirana se kigambiro goteba buna tibatayiti umurobiri yo kore nigo bamochiriye ekigambiro asoko tayikirani engere yabasabate birimna tibari gukwanchira umurobiri yekyagera nigo bwate bwoka obukumi nabo gotori korenta ubwasioko buna emirobiri yo gukonyara gikirani gwa ase ki county gonga abagavana gukira boniga tibaranjirana umurobiri oyo electronic government procurement okorkwanga EGP system ase kitenda kirabe chiko bwato kwa gochia ase serikali kirabe gochiko bwato kwa gochia ase county chabe chiko bwato kwa gochia county kore ni goto kumanyibwa gukira boniga ni serikali wetiro murayibwensi ya Kenya Dr. William Samoei Ruto etagetenga kitende chibe chiko bwato kwa gwetiro umurobiri obwekerero bunatebetenga n'inchire ya mubigo yo gukora bukurumi mensi ya Kenya nabayigo kwenda namabaga guchia sabantu bonsi bunatu abire tokora ngo bukurumi nonye bo gukwanirwa torali gati y'abarayi babiri bagochora abantu bamwe abo nabayigaga bari bamanyite korende abagavana barabo bakanire mwancho muligereri ase page ya 5 ase gazeti ya The Standard nigagatebanga aba iburwa bense ya Sudan bane bamenyata sense ya Kenya nigo babekirubia ramaega yo musubati oliko bakorere gasi ya nyumba kokwa asenjira ya bututukano dayano mugano yo nigo lenga
nonya nese emigano iria korekanete ase CTV chinyomba cy'uburari musubati yo mukuru kwirieta Zeitun Kavayo ni gasiri ubugima bwaya ase chinsemo cya Kilimani rakinende igento kerere abayiboru abo bense ya Sudan kubekwa byara asabanya nyimbo bagoteba nigo musubati uyu airuruka ose acharuka kurwa enyumba ya marongo amangi lakini kurulirongo lya gatano goikanse na omusubati uyu ni gabwate emyaka 55 na nigoteba ogotebekana gusabanya nyimbo egente kibatebiringa niga airuta gochinse igetali wone esbagatebo muswati uyu niganyara ko gakurutu gochinse bune amate yatebetero batagete bamanyu wone esbagateba nigo kiri busano chiasirite se nyumba yo ari ko mirimo konyochire nyumba akarangirwa bali abanyene ababara abayibulu bense ya Sudan bagachaka kumuita bune gotebekana na omoelio muswati uyu igatebekana nigarutwa amate yatebetero batagete bamanye kurinda abanyanyimbo bateri muswati uyu nigerutetensa makweli yo botutukanu ase gatebekana umuswati uyu ukuru ku Faith Kavaya umuswati munyaroko yo ku Faith Kavaya nigabatebangina Zeitun Kavaya nigasiri ubugima sinjire botutukanu yento bateri abanyanyimbo babwenete kokora obunengi na kumanya ningi keirera ngina gasiri ubugima bwaye lakini nende gento gyo kumingelinga nechibesi chiasirete chiri busano kera chiasirete chiri busano chiarenge serongi nero ligo sibichiangabu bawo chaka kumubwatire ndo bakamatebia bamwakirite simi actually konyochire tali yago kora amenye toro bali bawo kolega asbakora ki bagende se chinga chiabo wakirwe simi yo batebukorera nagocha nabanyana aba bakale aba Sudan kera ira nabakumuboli chibese chinga ichiri chiri busano muswati okana tabwati kera kana tabwati bese chiyo tarachirora tachirochi bali okora bagachaka kumuita buna bari gotebage kora mangana intwa yero chigagwetana na ase chintana chimetandao na namona se oburalia politpoto endete gokora gaiga muswati oyo ekamanya gutugekana ogure kurwa ase lirongo lya gatano lyo nyombe yo ase chinsemo cya Kilimani bona somo speed okuru ku Patricia Yegon atebire nigo bono abakagirwa bane babekiru byara ekera bachakiri obunengi gukomanyanga ningi kerirete omuswati yo aselieta Zeitun gusiri ubuma bwaye kiri busano ni kibese kinge sana ene kinyinge nabo kigo cyenchia no ene school fees nabo wakanira umwana nabo akora bintu gete lakini nchiko gore bogima lakini chibweneti goita obugima bw'omuntu negento bono lende kiaretire liororoche asbatete komanyanga ningi keirerete omuswati yo gosiria obugima bwaye nabo togochaze gazeti ya The Daily Nation page ya 10 mugano yo no yo bugichania sana umanchito murigeria nande ndarayo kwandro mugano yo o Endarasha eskureria Endarasha saboro kiwe meronge bere no yo mababete bagusiria magimabo twara riga tichi skuru Innocent aboro kiwa babiri bagwesokia na gukora umugiro korobekana baika bagasamba chinyomba cy'uburaro mnabone skuru ni reality naro kibaka aborokiwa bakogenda sa abali mu bamenyete kinyomba kiri cyabali mu kirase skuru ine bero sirindagira no gwakinete no chimayete skuru nje aliko rubwalimu umayete compound aliko rubwalimu tinama itaro lakini nama itasa bali mu bamenyete teachers quarters na waya lakini teachers quarters no mayatenga ji skuru chiegenga chi day school nchi abugate bwalimu kale dana kumanya ndigiya chenje tone cyagwaterenda tiganga balende baje twakara igwente ko rukunga au singa allowance yali kuruku abana bange bakinete babalimu bakinete chinga kitali chiaso kwale gutumwe skuru asigete keroko gendoro kwanyora mbaga agite chisku amini chinyomba bali bamenyete abalimu bale bali taya barubu alimu bakamaka wenda chinga chiabo balimu nabo yali kuruku tigaba beji boarding school mumanyete kwanyore school primary school yaga achite chinyomba chi uborumu boberega amabati chiamaomo chinde bali babwaterende bobese nabo bali kwaga paka noye chinde nchi yalinge cy'obunyansi mate nyomba y'obunyansi boli yayi na gotebeti halina kuirora naye mai nyori yango de yana nyori yango inyori ni mate nyomba y'obunyansi ni maito buyabwaye ari ni maito bobibwaye
nande intake na wangu agachaka nyumba kali kerba dongo kagokerande aseki eline fridge ngabwata kaberera iga kaya ikire chinsa iga ande kuchiria twara akabokendo kanga ka fridge ine kienyeji ndoja kara kibwanchu eke ndugyo kaya nyumba erie bwate disadvantage kusubo bebuaye ngiriye mbure gotwa nande kwanya turi gutacha macho konyo gutacha mamwa eline rakiri tigagatebe ebitebi kwaza amabati atubwire karakara tusariya umaite nyumba erie mbure tu mambi ukoboka kwabaga buri yatuete turi komanya goze yakoretaki yatuete nande gento kende disadvantage embure itori komanya ibna yatu lakini rende disadvantage kero bwate lirongo koikowe very careful kero kori na igorari tori na neke vrito seta yo chikoli lirongo tabe kanyange ni oro kale bali chia kabegiri chinyange mata matoke ironga ka atobeli bono lende arani nyekere tutonga iri tote abanga tinkere tubula Joseph era okana aote atingi kereti amatoke ka begiri irongo mpaka nindi nitengarusi Ono amatoka rengi iga okobeka ka story iga ngise jenzi mwabirongona unabonza basha chekije bitara bono bwalimu yale ngoro bono lende kira yale ngoro chinga kichiri chia kale okwale kogenda kwateba muna bono korora abanyanyimbo bagachiri chinyumba chiri chiabo kogenda kwateba inchengo ku innocent na atumire goche skuru kwateba karibu kwaligeligwa inyumba kwaewa kubuguritie mattress kwabe koro kwa rutansa abonye gukuruta mambiro konyori gitanda kwabero nande bono chirichia gusichia lenge buya abakonyori giticha kwa smeka endagira akiri bono nekero to kwanire skuru ya retain for the first time nana kore story yukorobekana kwa boro kigwase skuru ini kubuna na igwite igoro ekero korengera linga aborokiwa ebanya kiuremba arobekanite lakini basaliti binto ande nga korobekana tinda benga no kuyakore lakini aborokiwa bali bagote banga nigo bali netu chingaki bachiko watch game gereri hadani bunanti ko watch bakalinwa chingaki bachiko watch bakarobekana innocent bakasalie bintu enjira kwara korra chomba chikominyo kigugagu na aborokiwa abo ene boli bali kolita etokoro ya matineli yo kora basali bintu manya origeri njira bali ko sambe bintu origeri bintu byasarigitwa nande bone era wama yabekeru abayiboli ko kibali wakana kibese narocho sita kamera mukianda chia salirie ebintu byaligo chiko konya abana abo manya actually bagateba iga sige songo bagateba utaranchira ebintu bikuru kubororo bogende boire birengereri byao korarengereri uno mugusi ateba utarana chomoragi kwatuka kwararengereri bateba when emotions take seat reasoning flies away yani ekera obororo bwire libaga na goikaranse se birengereri byao okonyora injiro korengereri burunge akaraki ekoiruka yagotiga nandi gogotigara bono tubuga ati injiro korengereri burunge ogokwenyora koraka onsana so sometimes bateba to basa wanchira liororo cheliso se birengereri byao unyara ko baba bakora ibintu biritabwe ikintu ngeri ko kunga discipline meta bibuli baitomba to somati hata tebinga ko kwende skuru koraiga tumete usabe bibuli mamba kransi je timaiti lakini abibuli bane bagante birika ko ikeskuru mugaga injinge bono ngete ndigalete na inje na ngo zo minande zo bono nabo so lakini ikintu ngeri ko ku discipline mwana ka chite skuru tihamanya sarwa nikiamwire skuru kano meta bibuli mbali bare innocent lakini bono bachi bakanebe ebese ibabekiretu korene tuya sumugano yo enda rasha aborokiwa emerongibere no yo mamba bete bagusikia magimabo agu omwaka yo eta September ene serikali nyatebetenga nebikitemero biryo yuko chikwene kyabunango korere obunengi kwene kyabuna ninki yasambete eskuru elia naborokiwa baliasi bali kurara tukale serikali yasokiri na weta kire skuru bagatebanga bataite babikemero biryo yogosiria okosambe okoyawe chiskuru manya bagatebanga naborokiwa basamba bamaiti bantu basamba kore no manchito moligereria tiga twende break twirana tukwanira umugano uyu endarasha nabego tugende tukumanya ali agende tukwene kiwasi gaseti
Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Nogani tisemi chebikoro elikogenda nokugani gwechiro Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatie chinde abaruki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo wetere njira ya help ne chikosi chito nigo chiwire uchasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekania geteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuhakirisimi asenaba 0757331085 kusitulikere email riatirimbatvc2020@gmail.com. Sama lietangoro kwa Jackson Omae Yondo mwalimu Mokonyi deputy principal at the college ya Riatirimba. By name I'm Joseph Kawala, the principal of Riatirimba Technical and Vocational College. Riatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Riatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Nguliyole bintu byekerero bunesimi, a laptop, a subwoofer, a TV, a fridge, na bwege bintu binde byestima. Tago chandeka. Soki Electronics no tule iga asinjao. Nkoni tule bintu wichakire byenyumba, ebye salon, nonya ne bintu byobesi aseriguli uraikeri. Nigo tugutukane muchinyamira no bokole bwito no bwokobokera twakirisimye namba 0702669403. Eye Nsoki Electronics ibyo buchonyamira mwesi mwariganirwa mwanchi murigereria ntobe togwikirana ase chichiro ase tokumwerekera ng'aki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igwa kugwikira aye omwanchi omurigereria ntobe tokurigereria amagori yebimeri buna chinyanya amatoke amarabwani nebinde ebinge igo toskatonyegera gende agotengera egetaseni gya Ensoko TV obona buboroso obomogusi Eriane Kerubo Frida. Nugani tiskuru asomwana arakora ibya asamasomo n'ekigosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere skuru yao emerulito nige kugenda n'amaganyo a CBE nguruturo bosombi uburaro nabuigo n'ekilaboratori n'ebirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Anje Dr. Stanislaus Misati, Inje Director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibuli nko bakram yamono saba no mo no turetera. Ande nko basaba mo vendera turetera abana kiagere skuru ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full computer library. Na environment ya skuru ga na berengia asaba na baito bagoso. Asamange twakirisimya namba 0722734583. St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi.
ne asensema yetu ye gazeti tugende tugusanga tugende tukumanya lyagende tukone kuwase gazeti nabo igoma nchito marigiri aseje kati ye story tugende tukumanya gati ya tugende tukumanya nabo gutumekerengerero kyago ase namba yetu ya studio ya 0788 6 mara 5 na 3 mara 5 078 mara kabere 6 mara 5 na 3 neri namba yetu ya mweri nabo gasomtana ito Facebook no terminal Soko TV YouTube no terminal Soko TV nabo gutuma ujumbe yago ande ntotebinga ntubwateri tukolia rero ribaga kwa bene onyaye ko gusanga na intu onyaye ko wakesimi yao tonyaye to gusanga AMASM ko ni twengwira ni omugano yo oenda Russia ase aborokiwa emerongevere noyo mababete bagusiria magimabo gwitira umuriro obwe nyomba yo boraro ase wikira boniga abagendete gukora ubunengi kurende nigeti family go se chiamate chiaborokiwa bali banyate bagusiria magimabo bono besokire nagote babuna nigefa serikali yabombiri ekiagera yabatebetinga gwitania matu itari gwitania amatu kemerongi 3 itaranyara kya gukora ubunengi obona kumanya ikirete okujya kweskuru yo kole no manchito murigeria nigo boigo baboririo mo DPP wesokia na kubatebi ninki kigendete gukorekana asibabori nonye no murindi omo waziri bo bandi bayime Kipchumba Murkomen nere abeka wesokia kurende ntwaro Chicago kwana garia jukwala usalama ase chinsemo chiria chianyeri asabeteka ukwanira igoro yo omo DCPP kocha kwene kyabuna ebikore biria bire ase ebitabu ngo byo bire bigo ikiranirwa ebikore biri bya bete biko kwanirwa bunengi mbabe kwene kiwa elio abantu banyore obwene bwabo chinga kitoro chi family ele nchibwate amagombo chibice kiri cyabana bari babete bagusiria magimabo no chire igonga ningana aba iboli chiamate chiabana bali emerongevere no mababete bagusiria magimabo abamura bali akorase school ya Hillside Ndarasha Academy ekere nyumba yabo ya yoboraro yabetege ko yanyora mugano yo onyargo kosemya mange kurwase page ya 10 nande kwero ikase omugano gase page 13 ase familia ya Monero erinekerero asisemo chiria cyanyeri asitokumanyi wanga ebichanere gagwase page eyo ya gazeti ya The Daily Nation ngukwanirere igoro yo muswatyo yomo muswatyo mokobeteka gusirio mwana oye asamarieta Elizabeth wa Maita akabaka gusiria kagoitwa no muntu tamanyikanirie igabeteka kongentwa agoteba omutinyo kabere kitari kikyanda omwaka oyo 2025 naboigo mama mwabo mwese koyo nere akabaka gusirio bogima bwae ase damu Maragwa town county ya Murang'a nere akabaka gusirio bogima bwae gwitiro kongentwa ase damu umusiko nababwa toburu sana na basinyirunga kiara kore asabate banga mama mwaboni gabirenge miaka 60 miaka meronge 5 ni 5 nomo innocent kagitingas ama sometimes ibintu mbire bikaba byugo cyane tuko manyanga nikirija togo tigabya swasi family chito ose chi family echi chiamate chito tobwate bintu nebinge biroro ndege tangani turake elio mana chinga chito endegia kabere tubeko turusio bo inchoro nga nincheras mali tangani igento kende tumwegene nyasaye na komobo wa nyasaye na machikali komia musa to yabwatinga bwanjo yo mino bunaye bwakoreteki bwanje tai bwe ekero gukora nyasaye na no musikoyo gagotebanga boni go muntu ntikarite nere nyasaye ndaite nandi muira ne nyasaye family yane igere very humble no ese yanko ya ere miaka 73 nere kotebanga nero nigibwato muichano sana na ndigwe gusaba serikali onyege konyari nyari gikuingiria nabo igabanya kenyoro kurwasi nseme icho besokie na gukwana nyama mochokaro abeka kusanso ase umugano uyu yendekelta gatebangelinga nyasaye tigaboro kire inga kya konya abantu baye no maine tiganche se birengereli via gitobu imanyara ase page 14 asagoteba abasacha batano babire baranyaraka bakoboria ensi ya Kenya kurwa aso muchando osiasa yobwoba
nande etali kwagacha goteba bagoteba tigankwana mang'ana ayo nagoteba murayi omuya tari ori obwate eriogiri nene ase emekutano eri echibara gose tari ori obwate enibe nyinge obotenengu murayi omuya nori ogotegerera ore ang'e gokorera abantu emirimo na kubwatania ebisaku n'abantu bonsi nande orio ore bosibwa abantu elianyara kaba akunengi unakororekana ng'ango korara maya na eyo noro jumbe oyo kabere omunachi omunene aseke gambero kia Kenya gaiga David Maraga abwate oyo kurukwa mutunga nande mutata au mutata nere abanachi bina balibe kigambere kenene tuligerelie David Kenani Maraga nande gaiga nare na era Willy Mutunga omutata ukia mutata Paul Kigame amini oyo Kigame Mwangi oyo Kibwana na abande bakorwa gochia saba Kenya ngo ni timu gete ya chakira kwa bagekorosi gwise kuligera ligaiga ntubugate abasacha batano babere bagatebekana Gitobu Manyara ate barakorere ensi ya Kenya se kiliate baranyare kwa bakoye bolia kurwa asesia sembe asatebire David Maraga Will Mutunga ukio mtata Ruben Kigame umungwana oyo koroko Mwangi na oyo Mwangi oyo na Kibwana elibanyara kwa bakora asenchira yabenga na baranyara kwa bagokonya abakenya kurwa asomu chando yo asate baba sacha batano babere na baranyara kwa bagokonya ense ya Kenya kurwa asomu chando yo Nabigo Innocent ukuilawe na ndio ikasi gazeti ya The Daily Nation page ya 13 rero kali bataite barangechia kigo sibataite barakune nkoro yane tari kugongechi ukune nkoro yana kigo tokote banga eskuru ne rumbo ibulio kabere hande kero konyoranga family ntiwatamangana au eskuru goko gendoro gwasasoka kwanyora bali mukwa bakwanira kwanyora borokiwa butokote banga wanafunzi wenzangu kwa banyora kwa basaso kiraba nambaro konyoranga no musanyo go kwa matebinga akirero inkanjare ngebya ikega bana sumugano yo The Daily Nation page 13 mukwaniriri go ryeskuru yemo Kenana Primary Njoro Nakuru County bunega seti ngoteba nga abarimu mbabete bagwashem gwashemo asiki kusi bagosokia aborokia babere aborokiwa babere gari kuri family yemo nabamo abana abamo umwanchito murigere tibeti gusumugano yusingo yatebya gusina bo gwesomera urene go kwanira ori igoro y'abarimu babere umwarimu oyo moyani godragi abana bukuru kirasi mesa uri anyote ngambabe gitiyanga senchira yabene mbabe gitiyanga biya akabaga ko burusi kirasi mina ko boire wikabisi y'abarimu 200 akabaga ko barusyanga kucyo kabateba ngati babe gitiyanga biya abana bari umete enjira nere bayigwete nande mbago getwe bakabwata bagatama uchika bakolera nariye barimu abarimu tante abarimu abagaka ekiarantu bwate ladies and gentlemen ane abuna bwabarimu abaswati nabarimu abasacha egente kinki abago getwe nabarimu abayiboli bakabwata bakeru kogolera abana abucyanga nande gente kinakero cha somtandao asigati y'abana inchi nabo igabanta baya bechinkoro chinga babete bagwesokya nakotebanga toibona abana balia tubakanire fisi nande tubagolire cyanga ikyagara buninchira yemo yo korokinga eskuro terekera niyo kugani kwaborokiwa konyoranga omwalimu nero nando ko body shame go songote ibo maite enchira nero ko iguno nyenke masomo okay ugomugano ino konyora yari ko kwentekemo nindo chebiro byarire nande ngo irana turaseke bute lero tutete nande tuigo umurigere likorubunka asare atwakeresime tutarasoa sengwane yo tindo chingo mwalimu ina gwasate ngiko tebera ta gwasate ingendo gotebera ngelinga abana abo baire libaga bamanyekanire ingendo kirba tebanga magena ali okoruteru yatumiko koreki wagache naro muntu rabara akorire gento asa maiso y'abantu kero kanekebe lakini yonyora umuntu yo mwelio nerogera ubugima bwao bwachenchi waunchoreri to basakoba ayote tegosoki umuntu munchori ubugima yenya sa bono kwaunchoreri ubugima bw'umuntu lakini ubwao busalike yani aya obe condemned forever ayi kwa mokolinga asekererwe toliga limo swati yo mona ari bwageturwe chinsa muchiagusi ali akamuswa gakurwe nini guchialiga
nande bari atari kuiguya lakini enchera rende bintu bya byonchogete kera bakenya barigereria kereri kiomondi babuguri umugano kwa roche bugima bwa na boncho sisi kwa sisi so sometimes tu amukastigate no ri nero korete gekorukiria ogerire a situation yeri yawe wetera go sechinga kichiri cya ochingo ngwetera cyamanyekana igorende lakini ndege tototeba tubasa ko toka nayo kogera umuntu nde ayigubo benkoro aye onye kwigure bobe nje gwe mutako ngakorwe natebatimo chaga igo ngakorwe abantu bandorera amabera na bankonya mwanje murigereri aigana Soko TV murubiri na Soko bwakire ase gazeti ya The Standard y'Epage cyomo yali gondoche chibicha chingiya cyomo chengo asomosubati Lilian Odira aikire ase ogetikia JKA litukulie igoro bakonyara ko bakwariganirwa na marigania arenge yo mucengo gaiganigo ndo cyo muswati Lilian Odira nabo babisa ba Kenya Prisons umate muswati yo n'umunyanyimbo Kenya Prisons asendo che anyara tukaba kwariganirwa nigesucha asenjere ndonge nindo chega iga muswati Beatrice Jebet nere olionya tukaba kwebera e gold aseke minanekyo nere kare ase enchirelio mucengo musubati nara ogurugu Faith Kipigeon Kipigeon ero nalire maganaya kirega kiragocha gabanyora mari ganiara manene nere nabayigetabwa ase getie kiya JKA nere kanyara kabaga kwariga wasanya atakabaga kubwa chimbero cie chimita elwe mu chimisano na chiri cie chimita chiri busana gakoli aseli bagalia kabere ase Beatrice Chebeti anya atakabaga kwira aigana bokora abantu bakorukunga abatengi bali bakorukunga bakora libina liri tuwateba tocha bakora bakora ikasaba tengi kwibire rero mu mranara nero kurokwanga Emmanuel Wanyonyi erengo karibishwa le gari ya airport nera na atakete kurigereria nera na bondo chaiga Emmanuel Wanyonyi nera na igetororo nera na bondo cha maugarenga no muye gokorekane tasigeti kiendege gya JKA negente kiya omwanchu murigeri na ACPG yo mwali ye gazeti ya The Standard nindoche omogosori bwe club gya Paris Saint-Germain gekoro ku PSG kurunga Musa Dembele na niganya tukaba gakoira ekegwa kelikia Ballon d'Or nekegwa gekwana nuguchia somo gosori okoriri biya anene mona asichirigi chiri bakorigereri chia ensengi manana na moroboraya na umusubati okuruku Atana Bonimati goze Bonati nigare omogosori bwense ya gose club ya Barcelona yotoka Spain na era nigairete ekegwe kyo kia basubati kia Ballon d'Or na aigani ndo chomo buyo ndo korukunga Lamine Yamal uiretege kombe gekoruko gya Copa Trophy musubati nara iganero korukwa Vicky Lopez bwe timu ya Barcelona nera kanyara kabaga kuirege kombe kigia Copa Trophy gekora yale ngabasacha naba basubati na kekora kyalengego nara ndo cyo musacho ndenere selieto korukunga Donnarumma uyuboro nole umugol keeper bwe club kya Manchester City akaira kombe kelikia koba umugol keeper omuyabu mwaka asige kombe gekurunga ya Shin asaba subati na arona bondoche umugol keeper bwe club kya Chelsea Okurukhampton hana nera kanyara kabako ira tiganda arabasoma bonse gekora nababui ndinali kuliya nali kerire akorukunga Victor Gyökeres newe Victor Gyökeres bwe club ya Arsenal nera kanyara kabaga koira eke kombe gose kegwa kya Jed Muller asokonyo stigol chinyingi katugukorera chi sport nindo che bantu bagontebi bandete siginyiga bagontebi ngaya tiga gutumikirie tateba chigoli chiga chinyose tikare poto ino mogosoli bugazino ogoro gufikta Gyökeres ngento ngeli karo kibono ndara kana abuno bugazino zichiga yeji nande Louis Enrique omokochi akaira kombe keligia kurukunga John Gilcraft kekoba gekorokinga nero lengo mokochi mujabu mwaka na agaigan kaligerelia umusubati nero kurukunga Serena Wengman bwe club sebwense ya England kotebekananga nere okoletibiya asensemeyo basacha club ya timu ngi ya basacha ne club kya Paris Saint-Germain ekekoro ku PSG kere imeyense ya France na club kia basubati gekoro kwa atenda atebaye club kia basubati
no tagarete Diana ntagarete kabisa maete nabugete producer yabugete beats lakini tebuati pi maete azirare rora yake uko igwala aho kwani bintu no inchinga kichiyalire ora tena gatrategera aba subati etimu yaba subati yo mwakengi ya maete no musubati yole oka na gokire uti ningechiri boka ne timu ya Arsenal mwacho muligererie maete asenjere yumuyego yokorekanete omuchi opari ase egikombe kyo gusebye gwe byale kwana no bya Ballon d'Or yeteli Ballon d'Or ko gorongo na goliboli inde bali manyete bali nyegeria bali nyegereti ke batieranga ne titago nyegeria agade byara ntebinga kya murabake bacha baterete mwacho muri to ko register sport innocent egango kwane na bali gore ya okunyura abanyangongo asiba goteba bono inseni gikari kunyura abanyangongo tari gwetera uko bakibese kurende gwetera gwetera obukori bwabo byase ikigosori nigo bono bako kipara nigo chikari ko nemigwa chikari ko chipara chikoro kwa marietabo astote bibonga former world marathon champion Douglas Wakihuri trains training at Ngongi Forest igoritko dia September tariki kyanda 2020 asibaote banga epare ya masomo choma Nairobi bono nigo yarukirwe rietali yae red side Tebogo Botswana nere ekera wini remains 200 meters nere gold nere pare gari ya Paris ekanyara gikorkwere tari gobono mayangana yuko yanyora se page ya 30 ne page ya 31 umanyenga abanyangonga baboniga kipara bakachiabeire chikoro kwa marietabo njake pare tachikorkwere tari tokoro mukia moncho murigererie gere na intuchi bara chirukwa marieta ito indo chegaiga Amos Maina kebati agoteba gari chinsemochi ya Kiambu County ateba kuna erekera chingaki nigaturigereti ne familia ya sagoteba umusubati kurugudolvin intabo Nicole Mura na Ensoko nigere enka ya maya nigagoteba tukwa ni big boy John Kebati big boy yo wana John Kebati babito I love told Diana naye wakwani na Amos Maina Kebati Amos Maina Kebati meta ina small girl small girl mwancho muligeli chiabere chinsa ibere ne chitaika isano ne motondo muntu muko musini tokoirana nigo togo chakie nkwana ya bene na lero nko bwata tuli chisimcheno tobaigwe se asenjera mwancho muligeli toigwe eliogiri ino na namone ngento tokoboli tukolia lero muligerelia keliga goronto atebeti kwa makabesa abera mange sana Diana nga igo tutakeire ji budget isato tumanya go wakana liwa molia makabesa tokorete ki tubwate muligereri orenga ntwaligereri togotebu asili tuko abakenya nigo ba kabesa chi bilioni 13 13 billion bagule ndagera batara akora kindi gwakana no neji school fees negento gekoro kingaki amadeni atobeyire totebyanga ayo borolibu aunga kikwabeyiru abwe kenyoro na amadeni mbari abago saba chibese na namono tukwanere chibese umugimanga kibokubegete elitonyara ko batokonyora ekerengere kiao era nande tuatene niyo mogeni tachicha nayo mogeni ugo chagaiga o akesimi yao tokotegerere asenchire ya bene elitonyara ko batokogenda busi aigane Soko TV urubiri na Soko bwakire omurubiri oboniga ekebute kyomurigereria asokonyara ko gusangana itu yamasemo wakesimi agasina mbeti studio ya 078 makabere 6 manakatano na trinere na bayo moyo no golega gwa sesimi yao na ira screen yao sangana itu akesimi boniga tonyare to kumanyananga uno mtene sida tebiringa wikaboniga ngakiro cyobugima bwensi ya Kenya tobiri tugokwanira makabeso kiraboniga kiro cyobugima bore igonga twende break tunatokoira na tunyara tugusanga masemo tunyara tokoigwa eriogiriago 90 Diana Ndemo Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi kwarusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances sungusya electronics nintwe lichiburi yao
nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibetiri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonia ninchuwenyo spare part chie chinguru Sungusia Electronics boigon koros tole chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga au tuline sababu yo kole talentambe gucha kuligie byombo bunebi totarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamera gose toakirisi miese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoleri bwekerengo keguru angenaye. Ano mwebuli Henry tumwano obugimo bya bwankyo Eskuri Oborosa Tabaka Academy nigo tukubwatira naye eligwikirania ndote asoko umwana Oborosa Botingu bwichisemi asekerengo gie fees oranyare wakana abarimu baito nigo bali n'ubumenyi bw'emirimo nabo igongotiri barebyewa ao byaborokiwa buna kigosori egatiye binde nguru turobo sombi asaborokiwa ntubwate nyumba cy'uburaro asaba menye time endagere yaborokiwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwakogo changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakeresimi 0722 408142 gose 0708706239 Tabaka Academy School of Thinking Learners. Triza International Academy atari asichisemi choka chikuruwa kulende boigo nenka yogotiria borokigwa asobugima bwankyo twawere tokwebwere byewa asoko kolebya tari asichisemi choka kulende nasi chigosori aya nkubwatekana nobumanyi bwa borokyo baitu nguru turobo sombi asaborokiwa shimba chitu cy'uburaro ci laboratory amo nebirasi bito nebyekerero nigo tukutuka ime ya Nyamira County twakireshi myeso namba 0756555986 Triza International Academy, we light the future. Baligania abantu banyamira none bari kubikiza amajinda kyarantu bwa Ministry of Transport baleta abana erinde tokuba amasomo yara abakonyenge kegocha anda bayibuli baito baro already bale ase school way abange banjire nga at least kokora tole egasingia tokonya abana which mutugaiga they are useful members of the society. Umucho mano Nairobi, Kisii, Nyamira, nechingongo chinde chense ya Kenya. Abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano. Emanya mange na boigo bwatra n'Ensoko TV koigeka chingenjo cy'omugusi. Ensoko TV oburuso bw'omugusi. Mukabora ingerango oyetigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurireria ayabuno mutitire bwetigosori ao nobe na kirengencho yokogokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia Ensoko TV. Ibona onge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao oboikiranu.
tomocha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga gose kogwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokorio keraritko olie chimamosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amona banyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo inde aso gutwanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikelia serikali ngichwera kwa negorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini ngoire ni maega kego omuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Eye ni Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Yomorobeli Nsoko bwakire chinsa ibere chiabono mambi ni chitaka 15 na Diana kera twatebyo mwanchu muligereri lero ni gotoko alibaga unyare koba gokurwa ekerengere likia ogocagaiga ase studio buna litwa kalete litukulirinde na ritote adeke bute kyo muligereria na intuto ko alibaga okwana ai no mogeni itu gwetera ase simi kunyara koba gotwa kere simi ese number 0788 66 abu konyara kaba gokurwe kerengera likiago igoro ya makabeso twatebeti goro no mubunge onyali bali masaba omoske Daniel Woka Manduku asatebete ensi ya Kenya nigera seli gwomu oseli wamu ase muchando bwe nibe gotebekana ni gobono tubwate amadeni ya ligoro ayabu ese kenyurunga kioro cha madeni ya gotogende no bwate kerengera likiago na nene mono bantu baminto bale babekire chi message Diana gaiga narolire igoro na kore tama mocho naso mechinde kera twabwate liberera li nyinge egere nkwana yabetetese bolende tigatura bali bararikire tukuganyete ko twakire simi nande gero twakire simi go chaga gase studio ensure STV yawo igoketie eliogi lirense egere togotegerere na lituranyara ko batugukwana naye asenchire wikirano kero kubeke eliogi regoro gogosalia abanda amato ugwata amato igera abe biyatotegererane asenchire yo egera togendere busyo na koranga twanyara kabatoga semani iguru ya makabeso tubwate asebinyoro nande onye kubwate basemi bunde na bagoto tebinga yaya njendo cha makabesa ya gari igara kinende tuatakato ya korega chenguru ku Innocent Onyango Nanchu manchito muri yankoro kwa Diana Ndema buno yomitawo tebiringa kagwa kesimu yago cha studio itwene kyabuna edio girie TV yago ndirense kyagera bali bande baligereti abaligerya bande use naye kiro kuligereri gago konyoranga ya gwatire ogotokorende ujombe kunyarande kingo kisoma nabego tunyare tugusika mutwendo che baligerya bagito baracha kire wake simu timaitino Innocent use digankora igwata gusentora enda ujumbe digatora enda ujumbe moteri yatukanya sini atuganya sinini producer yatatebrinere komesa igo aratuganya sinini muligereri yuminto turasoso jumbe bali getera barabu to mamanyega iga Frederick Ogemba goteba good morning from Nakuru massive well represented
Chaja Jones agoteba kurwa chinsemo chia Nairobi tuko pamoja nindo cho mugaka gicokero no arega igagoteba following White Dove Mura oyo no muri kinera agoteba good morning abaralia great work keep informing us watching from Karen End. Christine Mura agoteba musulibwe gesusu narago kwane kurwa na kuru City Salams Club goikaga chuba seito watching live asenchira yobikira numwancho muri chinchiri chiko na gwetana na gaiga yakora nindo je chinyinge chire ndoche omugaka gicokero agotebanga keep watching agotebanga young face agotebanga yonge good morning na bego Chacha Jones I'm watching you live from Nairobi tuko pamoja. Freddy Kogemba agotebanga good morning from Nakuru massively represented and tuko live. Nixon Okindo agotebanga hiyo mambo ya Nyakango ni ukweli, niko na rafiki yangu ako kwa county ya Nairobi amekopa kila duka mshahara kuna 2 months sasa twatebanga wikira boni gani gabakora imirimo beki county bagenderete gwesokia na gotebabuna tibara egwa kibesi cyabo nabego twaba tukwira na maigase gazeti twanyante tokosoma yari gotebabuna no nyera bakora imirimo be serikali wikira boni gabange babo nigo bakira amakabeso basabire kiyamateba kabesire bakire byombe babo wiri kibeso ko twachenjiri amakori kuliko utera amakori ari bantu bagwetera botana kyarangumira na muri gerani uko endana nyakia guchigonte bya besiri aransabe igonga nara yogotebanga ni ukweli nabo igo Emmanuel Mwaga MCA incoming sense woda nera otebanga niko na rafikia Obonteri Emmanuel Mwaga kurwa Getenga village Rio Mama pamoja na my lovely parents Anyaboke and Peter Mwaga na igo gukona kuligera chirichirase omtandao Facebook tikanka se namba yetu studio endore bari batumira ujumba otebanga good morning my best journalist I love you, Diana, for your work you are doing and innocent and I actually like Soccer TV. Miyamana sana Onyango, you did not read my message yesterday when you were with Dr. Honorable Manduko Bunyari Bari Masaba. Why? Innocent, why? Clean fish. Asabira mavira gaki yari ko jari kana igore nkwana yabitetense nande linagoli to murubira barata ndebigel bino na abirolire. I am sorry. Bono na botu akira clean fish imigo chaga igototeria makabesa ayato atonalirie ayegwa chenjiri kuli atashira kiomto kwa makongeni Jogo Road atebanga pamoja kerandeni sieke yo musebwegesu atebanga no ara somoro biri soko bwa kire na bwa soko bwa kire Hindo TV ya kipekee kutoka Gusii ambayo inashika kote nchini Kenya ni Daktari Boni from Kegogi Metembe but currently niko Nairobi watching live twatetenga sense media ya Nairobi na otora sense mocha signet kwa kaunti ya Kisii kaunti ya Meranichi kaunti ya Chitetana ina ya Sorogongoroksi na hotonyora sense mocha ya Pang tunyara tugusanga naye batebanga kibice cyitongoreka kiriga guna Mario gya senchira bene ngonga no ina ba director bitukura studio akabere nkokora bari mirimo yabo yabene kweneke buna amariogi mekibica ko ikirara senchireri egokogokya tigangwa na ngaba director abu asamalieta big boy John Kibati na told asenchira yabene umoncho muligiriri nindo chikira Dennis ochira sensemo ya YouTube na ndenindo che Raliza Real kurwa sensemo cha tasi ya goteba mbaka nyamache maji mazuri nigo ebwatetebuya kabisa Soccer TV eyene yaitomwa no minto asagoteba butambe mbuya mono Raliza Real kuruchinse moja tasi agateba eyene yaito Silas ratema goteba togenda yabono komo mbaka omwelio bo umurubeli na gaigani ndoche Silas iratema asagoteba igale chinsemo chiabo songo chituka mwanju muligeli nabo kogenda asensemo ya YouTube onyarika bo stream na senchira ya beno nyarika ba gokurwe birengera byao amateni ngakia kwabegire nindo chengo na bochachire Diana Lorango ngibagateba abaligireria baito na anana mono gosomurigirerio itonkia goteba kurwa asenga ya yali asaberete anana mono igo ko keyerio girie TV yao ondenare ochakira kororeka bara bange bache wakire Simen Soccer TV wakire hello Soccer TV wakire motoko kwa na nere na nding sema kyoko bwana omanjito maligeria keirio girie TV yao na litokonyara toko igwana keirio girie TV yago nago biya mona lietalia ondirelie lietalia o lietalia nengoro budie
Elinde ngoro kungaga nyumite. Ngaga ngayo kwa na kuru mwana minto. Ngo kwa na kuru nyamusike bogora. Nyamusike bogora. Omuga ko tenyo mbiyale. Muga ko yale kabisa. Mungu anelibono tatebya makabesa yanga kiayo ya roche. Omugambye makabesa arana mayale. Tatagarende agara kwa nyatumire buya na no nyake kuira ni ajibete yukia sejere ngere. Biyamono kurwa sechiseme chia kebogora abu achisemo chia nyamusi tigango toigo yonde nere nkiago teba mwancho muligereri twagotebye lyogiri yago kolibe cancel TV kwa magokwana na intwe na litoko igwana buya no dero nganda tole paka chi conference ese chi meeting yomaite chiri online kero yo magokwana konyoro yonde lyogiri kartaki lira ne tense dano rango sento bwato yonde gwetera se producer itobne goteba nsoko bwakire Wakire Soko TV. Yonsaira siratemo chituka gatiande bana bambimba watete. Chituke jijeito chia bosongo. Gaike umbu. Wachire gotemaga kukindenge karatata. Inga kibya bere nande. Eke kabwe kerebo satate bintu byatonyarira amadeni ngeke no makakolera ngawa. Ebito bya kongire kwa bolire ya network yao korekana ya bolire na atagete kuigwe birengera byao ngaki mandegere ayugwa yatemire nakabwata makabesa mandegere aya musoli nororo mwancho muligereri nabo nyara kaba wo twakire simigo chaga igase studio turoje nchigendete ko swa 078866 96 ogenda ali asensemo ya Facebook onyara kaba go to follow ogenda asensemo ya YouTube onyara kaba go to follow na asenjire ya bene nabo nyara kaba kurwe birengeri byao ense ya Kenya yegotebekana igebwate boni ga makabeso ali chi trillion 12 maete igoro ntuategera de ben agotetebi montako e bilionia yamo gokolie myaka 3 no tiene similere gaiga mwancho muligereri bwakire. Hello Mararia. Ngaki bwakire. Wakire. Esoko bwakire. Totebya ngo ngaki kwabokire lietali yao. Lietali ya Veronica kwambuka. Korwaiga kamiti. Korwaiga kamiti. Wana igoro ya madeni. Deni terimbe gogo kabesa. Ogo tumika na kupole okwenenjo. Wane shida tobugate Kenya ya itone yemo. Abantu baro kabesa chibesa libagachigo kore bintu biri bitakeire. Batare chisabari chiuka. Besa nchiri guchiso chitakeire. Taxi abantu bago taxi wa. Umuntu ndobe kachibesa mu. Yani yenga buna bono ko enokore gafi umushahara onyore. Oretero umuntu ngo nyomba egasi yaye no gutara na kuria egasi yabo no kuria bona botokorire igaba Kenya abotokorire akije nare gusabaiga tuwachandikire mpaka none umuntu bwate payslip akwenda kurusie payslip uko bugane timanye tugo sempiri kie karora se payslip eyo yabere ntambe kabesa koira niga wakabesa ku point A koira point B. Tono yani mpaka wikaransa kuarenge batana kia bantu bansire witera abange. Because wate family nyombe gotegemete. Okoyora nyusi wate mungo senga kichibesa nga yabantu umuntu akogenda umukutano abogole pie delegation yechi million chibesa na abana school besa nchiragenda oro wate bigwa go same project kiyo vice president yako kora abi bagaba ko ira chi school manyamo ndikere rimuna chi school chichandege tabari mu bachandegete chibesa chiaka besa twe bona nende uko yabantu chigo chigakia madeni ya tuitira lakini ngo sabaiga tiganya sato konya abantu babwate chikura
egera tokorobo chori boronge na ndabantu batwara obongo boronge kerwa guchigo korobo chori mbiyamono Veronica Kurchinsa mechi chia kamiti gere gaiga Nairobi mbiyamono asebirengera libyage bija kwaro liru naketi lyogirie twamutegereire na enkaire tunonye no lyurenge kana yero muigure biya nabo tutagiteigo bona machika kubwatigwa nabo tokwali bagatukwane na ya senchire wikirano Diana Rango sentu bwateye nde nande yachire umuligereri atatebe alo esoko bwakire Soko bwakire. Hello. Kayeli TV abo mai wotwakira. Kayeli TV abo mai wotwakira. Kayeli TV abo mai wotwakira. Hello Soko TV. Hello. Bwakire. Bwakire songane. Ngoto kwana nere. Ile kokwana dedi kusire. Korwararia. Tae kerengera kiago. Kerengera kiago wana tuwe na watu anjira. Wone tu kula kwa tu ngire tamangana ndete. Mbona ndiko dina mezo kule tuna watu watabasija tuwajira na watu skuru. Wona ngakidura amera. Ekoroche ujumi yaboniga. Uchumi yaboniga yensi ya Kenya wikiraboniga ngakyoyeroche. Agitento chete. Oyo mwanchu muligereri. Togotebinga. Korege ntokeli togotebanga tigatososo mujadala tukuburiga madeni gatoberete bube. Aye nubwato ndebori konengete tegwatebire mwatebire ngakiyaya gabete bube. Uswati Veronica otebire ku committee. Kero kurusie payslip. Ero murambe kitaige ntabe lakini ekhoji kuligereri kwanyora ngento kekartiki. Ngeyo. Payslip bwiwazo ko yebisa paka kwazi nyunga nechi obuli kwali koli. Waona lende asenchire wikira n'umwanchu muligerere gutwakire simi ogotatebie lietali yao na asokorwa na nene mono kendo tugusaba kero gwaka gochagaiga eliyogirie TV yabo libense ali tokoigwana lakini otake gotegerera na ndo otegerera muina tekonyareka n'umwanchu muligerere igo asenchire bene kera tugugwakire gutwakire simi gotatebia soberete Diana Rango sento bwate simi nde yachire ekara ndo chine chinyinge chikomeso mu producer agoteba mwanchu muligerere bwakire Alo Soko TV bwakire. Soko TV bwakire we. Oya kurukunga Dennis kukupa kulusinza mo siatasi akose lidali mne Dennis umbati. Mwaka innocent bwakira abo. Bwakire we mwako minto. Mwako minto na bonkroje kabisa. Soko litano ni kabisa ndara soso mojadara. Soko lani mwatoko kiri ani na aleko sabanya sana kaani nento abakusido kutwara station yetu eke Nairobi toko kweke uzi. Otoko tebia sana. Biyamono Dennis umbati mwana minto biyamono. Ya mute seniwe kabisa na ande biyamono asega seri kwa kutoka toma mu report ya inomba kalinya koe. Ari na bai ketona ba kwa tega singia. Biyamono. Biyamono na aleko so asomo jada na aleko kwa na iga ujumi ne ko. Na ote buna njengo jikosokire ekwende ya ne na nyoranga kende nkiyo na alire kurumechi aire. Ama teni gari kera se bono kujikota yo mondo taunga kundo tebia na jeni nga bese kuru aseke kwaka bese kuru wa kweni kuru wa kwaka bese kuru wa kweni kuru none nyumba ko ba ora bese kushike ro nyumba. Iko jumi ya bono ne ko kule jena ko teno to nyasa ko no jora ko ya. Inde banya ko to konye ali ujumile nezo ujumile ko mono gere mbe mono paka kusinga abana bono iskuru visi kwa yo none skuru visi ora akana kwanyona abana bali siku anyo ujumi gere bobe mono twala ko nyasa to ko nyara bara ya bayambia mono museni kusana mbiya mono Dennis kuku pae lishabikirie to ligo chagia to yaba na intwe no ni video chango to mari go chagaiga asokurwe kerengera likiaga senchira yobo kero no mwanchu muligeri ya ndonsi asoberete aigana Soko TV twagotebia kero go twakire simi obekeri yogi lie TV ya wonse to tubasa ko ligu nonya elitonyara kwa to kwana Diana Rango sinaro gutoligie mambia bono ya mesire ko rwalia sesemo ya kabiri studio mwanchu muligeri bwakire Wakira Soko. Na kidana na kwenda. Mbia to na uratebe. Tayari sikiro kwa na kunyamira. Toka uchumi ya komiri. Watu wana tuwata na damu ikasema kwa wana kwa hiyo ngai dogo tena.
Rango wala takoye to nyara bara ya banga o kana ne yange na to be to re ke ngatu na to na ro ko ko no ata no ri ya to hi go re ya Aine. ko ma wa kan do wa ra ko mo san ya to ti ni mo nganda ta kare. Mbiya mono madam. Kuruchisa mechi ya Nyamira Diana. Korekana abantu bamintungo tubwata bali biya kabisa na ande bagoteba chibiche chito chikorekana buya niliogi. Na ande buratu agoteye nike murumunte kyomugusi no ukonyara kuba gukuru eliogi lya kwegwekana. Na ande tote yaba gusiba itumwa kichinse mochio sipi elitumanyanga no ne sigino wato tebera ninga kirabu aliyese kuna kubarabara tuga manyanga ngakitochi kwa ekora Diana Rango ya mesri kurua sesemo ya kabiri studio producer ko tebanga nigo chigendrete komesa neli yogi twateba ko likei kwali bekanse elitwagendera gukwana na aya senchira yabwikiranu elitogororenga ngakitokora ensoko bwakire Tingana chatya tubwati ya kabiri. Soko bwakire Wakire uya. Uya Dr. Boni. Dr. Boni bwakire. Dr. Boni kiganda aliyeti. Ngayo bereta Dr. Boni. Boni ngende kia huwa ya na protect. Ni mbabwaze mugasane ya nera ye kumato ko wato wesa. Mwatebiri abantu baminta abungeke gusina kibono getate chikabe national language go so muntu chigo kwala twes. Awatere diye tango shko miro bira kira fikiana. Akara kego ni dama tembeo si gana awatere batun. Okay. Ere TV ko bwata usio pia sengi mayani Kenya. Mbiya mono minto. Wange dinara ko tebaya usuya madeni. Corruption ya gele madeni ya gele ya Oroje wana bantu bako chibesa ne uni baya de empowerment kira rituko. Chibesa jibo bwana to bayire chiskuru cha bana bako tsali bari siko. Neta alisha tego para ida ko mene ya bana kuna bisha bare tego para. Ana nakinga ko gara corruption no ya ichenge obo hivi chibesa yo kunikira rituko ayo chindaga wa kuno katika kia magana. Baro bao kolikia ese mia oba kwa kabeza te babo no gotebi nga ba bura babo tebirania Pasa jadi mana aja sih kalau nanti ini apa nanti kalau bawa gerete kok kalau tadi mau bawa kerja itu nanti next month bakal ini Lera mo chaval babu koriya binto. Yang paling koko Ngai bawa ko sora. Okay, biar nasa kira-kira kiau. Soko wakiri wachumuligenda bukunyara kwa bago twakire sibigo chaga igase studio elito kware da ya sejira bukira no kera twakira igogo totebinga yoberete producer yaito igego teba chigendete komesa Diana bekange producer iteto na ande channel yote tebinga chia soira Allo ensoko bwakire Ensoko TV bwakire Oyo igakuru kunganera Alex ugete ngiti kuruchese mo chiatasia Mbagura tete buya emitambe bugura tete buya kuruachese mo chiatasia Ingote mabono asense moya makabeso Ubugumu wako minto Innocent yamona musubati minto Diana ubugumu asubara boni ige bora saa kongu kikima bono mpaka madeni ya yato kusunyukuruo ubiti nga tuwa kabeza nandi tuwa kanari deni rinde inche bone gento naringe kuja batebia abategera libami intona mashabiki yonsi tukwe Rusia za madeni ya yapi kitika tunyare tu kwiri nake tuwe ngatake kusudenda madeni ya yato ruwera ororo kusubuga mambo ira nebo abarayi baitu barabunkyora abatebi abarayi barabunkyora abatebi Kya baraiba mintongo batebi na barabunga tiga bato ikange ase binto binga bunebi gabanyare gutuira niri umugemanse usudirende ngana riyo tutari konyora tubura tumusibo munene na bakonyora nganonye batokonye none se muye gisukuru usudirende nariyo konyora ngakio kumuyibori ta konyora umujo okumigwo konene ukikonyara goso asama deni denda kanenyo ni gisukuru fi Akina arko batebinga mbuya mono aso kontegera nande nyasawi uyu
Ene yaito na baba botambe so ujumbe abatenge ene yaito. Ene yaito botambe kama manyo kwa mutasionare tuyetengiti. Enyiti biyamono ase ujumbe yao. Okay. Diana. Niguete wate banga okuengata. Tuengatire igo. Paka bono. Video bya kongire. Moncho muligereri ogogonyara kwa gutwakira esimi go chase studio. Barokora baye bwatire bwango sana 0788666993. Onyara kwa gutumira ujumbe yago asesemail ya WhatsApp na aro gutumira ujumbe utulikere SMS ese enambe yo na mono tonyara kwa batoko igwe kerengere kia untoroche mo ndete gwaka chisimchi nyinge umu director itago teba chigendete komesa ne machiko naye damarago kero gwaka gochaga igo muligererio diogiriro lyo bekense ulikeye umugeni uri twatagete koreta rero naye twateba rero nturi korangiri mugeni onde bwense na kikoro kiruki bute twateba tokora kori ke bute naye watu wakiresi migo cha twakoigwa na ande buna twateba amachiko naringa ekero twakira twanyoranga eliogiria gori karitaki eliogirie TV rirense aine rieta ria watatebia na soberete na ande ekero to kwa na tatebia zoko bugakire mwanju muligere tiganga tagendera bosi Diana ya mesire ndo chini gasene komesa okay soko bwakire wakire uya ngotokwa na nere kwa na Samuel mukwa Wale umoja tu. Kerengere kiago. Kerengere kiago Diana mjomoni mwezi. Mbia tole mono na embiole. Onyango, Innocent Onyango. Mbia tole. Kanji wana naomba nirete kwa umoja tu. Wana kerengere kiago. Kotelete. Kerengere kiago mimi wote wao Hola, ¿cómo estás? ¿Qué haces? ¿Cómo La gente la sofi le muove entra kabisa yako kwenye twatane kiremone kiruto kwa tia gushi biya mono twachire tokwali baganaye onyara ko bagukwana na intu ndio bana hiyo ndoje muwe ndata biya mono sana sabu buku wako rumoja whatever kusoma ile mko wako umoja tu thank you lakini sasa okay ya butokire twatete kubwato yonde Diana ntubwate yende ndo chinchiro ronchika saine ko so nsoko bwakire oyo job makolinga yobere to mwana uminto igonde ko magwagwa magwagwa ire no tumugirango morabo abantu bamagwagwa babokire twabokire twabokire buya ega smo para Diana kayeli yogi mwana si enkomu saidi na ndega singia no muramo Innocent Onyango ya mono no tora na big boy yo ino John kebati igona renge gote baiga moja moro si nona nchintire moja kwa magwagwa nchikwerera mangana vendeta ya basae asenge njonjino yo mo bara chentenere ta basae be gwati ngima usilaja okay sana okay ensongo TV yune simba ngenda mutwe na kumusabira maya ndio cyakigirana biya mono mwancho muligereri amadeni yaro watebire na taiga moja haya sawa sawa biya mono kuruchisa mecha mawawa no mate mawawa ni maite mawawa alisi chingero je josi ale kotera je ale kochukara mawawa chochukara mawawa oje ndiri bora kotera alisi uranga John nagi John unaga na tele na John noresho atari sani noresho atari sani ya kote John alisi ande mate na bateni nje mu baza ku expect murangeli nga John Choni owe Choni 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 kebati Choni kebati na toldi mondo mutambe
wanjo muligiriri na mugonyara kwa gutumia kirengere kia guchaga igata goteba rero tuigura egerebe ikibute kia utukwane na aya senchira ya bene aigane Nsoko TV Diana gonte bichigendete komesa kurwalie se producer ito Jonah Toldi bayandete goteba nga chiachire chinyinge tigango tuigwe Diana rangi yego chabona iga mwancho muligiriri bwakire Nsoko bwakire Nsoko TV Ngakio Innocent na Diana bwakire buya Innocent na Diana bwakire bwakire buya ayo kibwatirite korwa ngiye mwa ikirete mo cyachucha Kiambu ono mojo koro nyanjo kana ro barige neti buya mbia mono sana kango kerengere rukiao kiri tukulia rero one kerengere likiane Mati nyarondo chunata kwa era kenye yeiga Ndoji nangara wakure na lia mateni yara era Ekiagera wana mtuwa baiga baka mateni ya buchire saiti wakolende ngwatigari deni magego gwatigara abantu bande bagwakana Bona rena ngara wakure mbranyo akwa kwata kiri njigo ya kwerani Ekiagera Ogo chikwanya na ane pezi ripochi kere Kete yeri kwa watu na ane ngetanu kira pezi ripo Ugaakana na ando chaka kuliki na ante eten na ando kabeza bana barangira bana kire school Ate okenge nito ya beire nkongu Ya beire nde Oroche kenye nyene kibese tikendete komenta matini Oroche kuru murayu mukuru urenkoro yorwetoro garinge trilioni Wana lete ikire ikomina iberi Oroche kitambe miyake yeye berere ando chiri kotevi biti Igo bono ndo china kenye kogeto chande saiti Jabona soy direngere liviane Abanda abamenya wakore mekutano chisiara Ikigango bakireka mabaka n'amate Ine arengira yoka turanyare wakone kake Ejichi empowerment jiwa jinji ngandate ko bakonya Empowerment kirigene ngeye monda ba kusikisa ziri nyizingi chiko chiko wakone Kwarache iru no chibwate Jabona nanya kujande pinji kageti Nganya wakora kagati kana kake wale nanya kanyore sinakonya bana bana Asante sana Bia mwana kwa chinse chuja mwancho muligereri aigane Nsoko TV murubiri Nsoko bwakire na tuateba twigurira kirenje te studio nyana kaba gukwana na intwe kara tuateba nayo romogeni rero gochaga bali bagochicha twigurere jamu yababwatire bona rere jamu yugubwataniye network yo kajara abantu bamino bagendete gwakire bagendete gwakesimi na nene mono toteba igo tutete kuigo birengereri biawo igo torasama kabesa manene bagoteba igo tuko kabesa ji bilioni 13 bilioni asili tuko konyara kwa bago konyora chibese korere mahitaji yo kuligenda Diana ande bama bagoteba ense ya Kenya boniga ama kabesa ayega kinire akasine gukina kira ndete gukina in fact omo jumbe nyali bali masabate bete omuraibu enseira ne kwakana makabeso agotenenia magendero lakini esenyenje political will nero ronga tigarende ngora magendero nkabese ngoreiga igotora konsana aye amakabesa anga yagwikiri no murubirio we empowerment yororo rende tigatoyubu aterania sinini tali oroto kominyoke nkona gokonyura at least yokorusi aliese kwarenge kebao kirigense okinoche igoro mwancho murigeli tigatugibirengera byao Diana ende nere yachira nande endo chenche gasaine goswa Nsoko bwakire Hello. Kagete ento chetu como ikera korero chene. Hello, Nsoko bwakire. Hello. Nsoko bwakire na Innocent. Bwakire biya. Umusoro bwege susu. Corona Cruise Sarabkira. Na inje nomba bwatete buya. Sigi no mutara ngana kuru. Sigina na beta gereje choro. Ina ndi bwata binga neri samura muri mwasamu yitubando garu. Kabisa bona yeseme ya madeni. Umuntu kwete na ronda bwatiri deni. Chukira
rero nonye naye Diana madeni obwate esimi ogochikomesa ri gwesimira wate oyayiko omonyadeni oyo boli yabidi kweba Masoli bwege zuzu watakanseke. Ayo kwamanya olenje na sari. Innocent nero gochimwena abu nero gochikokuneli buga. Ote baba mwabu oyo boli oli miezi imi. Bage ko ikero tete ko chenjiri korio gweta. Choni ke bati ko chumoino o chenjimba ke na. Yo rabiese Jodi. Abiese Jodi rero Masoli bwege zuzu. Igo inseje kero mutabu atari deni. Na maene. Lakini rende deni monomono ejense yetu ya Kenya. Tindi kumanyanga madeni hanga asikiago chakora. Chuwe karondo cha abantu bagutara nechi base nechi gunia. Bakunya ko abantu bakunya ko ngaina abantu empowerment chibese kabiri chu. Ali jirero ase chisuku tichihokonya. Yeah. Okay. Mwanjo mwingine. Notramo bako mwele. Mbiya mama Masoli bwege zuzu rende. Ituko kitoko ya rositora yo siba. Umusoli bwege zuzu ara wasi umusoli bwege zuzu tiziwe. Umusoli bono tiganje. Otabu atinyanya na gitungo. Choni yake utere kabisa. Choni yenu mumura bwo utera era bwo utera. Natodiare te chinko. Waza na aro litogora bera yaro burguchwa ya ga to twari yo gazeti rere. Tomoto mama aje ka chajo are twanyuro musoli. Wacho muligere riga igade Soko TV to ndate gukwana naye. Mase mutendete kubura ninga makabeso ngakia toberete mambi ya bono. Diana. Musoli uzo kubuliga ki. Taringa ninje njo musoli bwege zunje bweka. Diana bweka ni mete denjira taito change. Watage hiyo gojija. Wakati sina kaneche. Yatarakuwa mwanjito muligiriana cyangwa kwana. Abazo mwitero musoli. Soko TV wakire. Wakire Innocent na Diana. Wakire biyango tuko kwana nere. Yes. Ngotogo kwana nere. Yes. Julius mokwana nere. Kuruga chiseme chagusi. Simubege terende mitambo ino muri Nyanguru. Tegetago. Ni kabisa. Bono umuchatara mwale tributukwe na gol wingincho. Omana mangana uchumi abira makoma sense ya Kenya. Sikuisi wango genda gusine supermarketing ane ndagira kuchikorera abana. Ngo tumeka chiribusa to. Akango kari shiringi merongo ibere ngari goichora. Ngari goichora. Ango ngari goichora pi. Wane kora ko uchumi ito. Yesari gite. Mebuke abochogete. Mebuke abochogete pi. Ande kero kuligireria. Wanoroche serikali kare aswete katebanga tigebe ke taxi gorake. Egere akana madeni. Lakini akerogorigire naanda madeni ayo amentre gosen 3 something trillion. Okay. Ono ngai insekie ono ngai toroche. Yenkeja insekie yenkeja Yenkeja wo. Igota to jenji lieta. Ababa devenga omojando to dori ense itu ya Kenya. Nubura yubo beno botumike ubichi besa. Chisi itu ya. Okay. Oroche kerali tuke to kurangiri gochi asegete. Milioni 50 tume kerali tuko. Ibe se joji milioni 50 tume kerali tuko. Bantu wale wakenda bana lebo kumi. Bana wakenda banyora. Weko umuchanda. Ibe se ale kube kwa asegete sangere liwe kwa subsidy asegete mabuta achi jenseri goli egera lyo chunge iterabe yake Kenya. Bakitwa chandikira. Biyamono Jairus kurwa se chinseme chitia Nyanguru astobegete mitambo whatever. Diana turarigeli bali kire chi message.
tuligeli bali gete chi message abeji simi na barotu abaigure eliyogiria abo twaligura senchira yabwikira no mwancho muligere anete tuwaki ngambia muno asoko ngenda wake simi asoko ngenda utuma ujumbe agase ketaseni gitu gen Soko TV ndo chenchi gasene we connect gana rabali batumira ujumbe na barabunda mbate banga twabaibire endo che gaiga namba ito Beatrice Bwari autebanga bwakire kurwasumbi Homa Bay morobedio yuno myasana chinga kichiritoro chinga uchumi yense ya Kenya niga saine gokunga kolento gusaba baraibaito na barabuo barabuna bakora makabesa abo oyu Beatrice Bwari nabayigo musori bwegesu autebanga amadeni gaki atokolire pi atebanga nimbwateri deni ani namanyanga aroma eno ritayo tabwati deni akoro ku Colton watching live for Wakeumbu National Polytechnic nabayigo Christine Morao tebanga congratulations John Kibati timetinga Kibati deni atabwati ya koso tubeke mbea senje njire ne sauria tubeke mbeo asenjira abene korende nenga getene sauria tubekire mbeo asokobeka Mario gine chibicha biyana ga toldi gari kiniri deni lolio oikari tuale nabego kirandi Kaisa watching you from Eldoret live amakwani go chiasaba iboli bane Peter Kirandi na Agnes Kerwo nabegorali la riza rira utebanga engiti kurotesha nikondani nabego Dynax bwere utebanga ensi ya Kenya gaki nabebwate amadeni amange nabego yongiri Phyllis atebanga good morning endo chujumbe chikasaine go swana onde chigosuka go chigoro korentigana ikasina namba ito ya WhatsApp no chinamba gasene waka nabege namba ye studio akoboli nga bonus ni ngapi nkakitinga nanya te ase gazeti ya The Daily Nation bate betengo sokibalenge no ene tukolia leo sokibalenge ligoli die bonus kuri no manjito moligeria nguti tori kwenekia togotebia senchire abene gose ya sokire na boigo gosenire nga kire factory guchikonyarage ko nyora igonga bonus ya boliri nirenga igo ikonte inga njage gukwanira abigori bande byagari kare bonus bali kibitu bapetu machini Caroline Mausa nindo che weekly fasa gotebanga nigo amangana taramanyikana mubire gotokire chinsemo chia kineni otebire gabuguritie busekia gagwetanjira abugabulira nirende ki ebona asiye kono gukwanwa ngakie kororekana Diana era nabwata maroro yugo chigo kabesa kurwa asumu iboli senye jona makabesa twende tukwanira bono mambia John Kibati oyo mwatabira congratulations yega asyo karaningia tigatoka tebwa igorende kayiko achire twakwana babi tugegere bagirede agorunga Felix Momanyi mwanchu muligerili aigane Soko TV togenda tegukwana asenjire abene na Felix Momanyi nere toldi nawo nere twamotabiri congratulations baminto ngagirende toja twakora Diana producer content ya mesiri na andu toldi yoteba ya mesiri bono ne Diana ibwata en Soko bwakire Soko bwakire ingo togo kwana nere nandi nkurarari Wakire bia kabisa yawono somu jadra nara wate umete Kenya ito Diana no nyomo kuma boko ngeto umete Kenya ito ni kwati besa eshida corruption ire igoro bwile bwile igoro wako njana chibesa wako bwati wasi ito kwa yochi kusame kwa ya bandu na wanyo uchumbe kiko ngete Kenya ito ni kwati besa Nibono wili bwile igoro mundo kwa yoro ikiri kusemi yoni kuni egente kienda kuti na egente kiasira egente chido kuma ichigo chikiasu kukukuru medika chika mkonye yongoji Mama na inchi to kuri na rai yanga ndugu ati besa mante mwa watu wa treme kuko yao Chukumi kwa ngete inchi wesa kenye ito ni watu wesa Bone inchi na yongo siri na tera teo mwe mpio nega ukoro Kulari kukuwa na maganama ya chibesa cho Lakini utume kanda kupa tama ito utume na nde chibesa wako mawabe kime kuko yao Bona njinare kwa tewa iga Kuna yako siri yako next time abantu bake kura no mochoko barore swako bite kura yao bakata ponye next okay
yamono ino umujadala umuyenso okay kukwata chingongo chonse chenze ensoko Ndiyamono sana hande batebye nk'abantu bagagutora kwaniri kagite ya twakolenere kuri no manchito murigeria naye nabokogenda waka tokino abantu bakuru Katal wakabari simi yabo ku Rwanda onsira bokonya ko waka onyare ko gusangana intekerengero gikitasi nambe ya ituye studio ya 078 mara kabere 6 mara 5 na trinere namba yo moyo genda utuma ujumbe yago endo chichi siminchi gasine ko so ujumbe boigo ni gasine ko tukera aba sakibaitu na baroba otebanga no bare bagendete kwene kiabuna ngo torentera bare ujumbe riganiri naboigo chiroboti rwase ebinyoro bito buna kigasine waswa biyamono moncho muri toka no mutima ku masini toko ira tuligiri chia Facebook tokoro murobeli asenchera yabena toka TV iga Nsoko TV na aigano burusubu mugusi asenchera yabena toka tebanga gendra go totomera ujumbe yago ase namba elidaya nago tebiri ya 078 mara kabere 6 mara 5 na tirino eriga gwase screen yao na noriga gwase esim yao na ali sensemo ya Facebook ko irana na aronto chirigereri bali mu atomire chi SMS dayano chirigereire litogendere gutwara enkwaneye na ande twatebanga nikebute cyumurigererie aye no tukwana naye twagatebiringa rero tware kirogo no ikaranste imagine no studio tukobegete katika tukobolinga bono lenda makabesa aya ngakia koberete otatebirende ngakia beire nande anana mono asubotumiki bwitu bwenibo this is a conversation yense abantu tukwana enkwana ye monga ki ba minto onde bwensi bunakoboka ku Rwanda onzi asteyo best tali gutumeka na maine asteyo pi bunakwabo ngwa kanefea kwali kende intira abantu bar of course bali risabwali wakanyolwa ubwate kibese okobera nilibu yawo kwa yebera nera bora kuru mweko mugimo eribu kale tali bohono kale liye ito kale kibona moche mwando ri ane nari konyore bugera abalende yo gwata wakumbira ndinjo maji bunyazi renda magana ina butokonyara kwa tukoyaligiri mwanchu muri iga Nsoko TV umurobeli Nsoko bwakire stogendete gukwana naye na gokwalibaga iliyo nyara kaba gukuru ibirengereri byao iguru yebese itogotebegendete koba nganero yabeira makabesa abeire asekerengo kiguru nabo kunyara kaba gokora boigo na ndi twatebigenda SSML ya YouTube to follow Facebook YouTube to subscribe Facebook to follow Diana ngotebi Alex no tole Instagram no tole na TikTok nigendete gusasalia asenchira yabena Eye Nsoko TV uboroso bumugusi onye kubwateri iboryo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemiroberi yaitu Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko rye email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Nsoko TV uboroso w'umugusi magega ya television ya Nsoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokonyulia ogokwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobonchuria 0788666662.
Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Manjito Mwegeria chigakiti twiranire tunyatu gukora murobiri utensoko bwakire getaseni Nsoko TV nawe tugende gusoma ujumbe cyago kiri kwanya kwa soko tutumira se studio na begombia munasi bari banyari bawo kesi mina gusange kirengerero kyabo kurenti hana some gati ya ujumbe autemwa Beatrice bwari bwakire buri kubuya kurwa Asumbi Homa Bay oina esise anomoke kumukwani kurwa ali Asumbi na demo tebya gendere koromoki omusori bwegesu amadeni gakyatokorere pi Colton Oto Colton Atebang watching live kurwa Kiambu National Polytechnic College. Christine Mora, congratulations kebati na bigo yongri Firis Grand Kaisa watching you. Raliza Rila Atebanga Alex Ongito Ogeto Ngiti Koratesha niko ndani omusori bwegesu keye omusori bwegesu kurwa na Kuro City Salams Club niko ndani Diana Otebanga no ari kurwa sinsemo chiria cha Saudia Dynax Bwari Yongri Firis Autebanga good morning. Christine Mora Mosobile Sukura na Kuro City Salams Club wekaga chuba sito watching live. Naboigo White Dove Mora good morning abararia great work keep informing us watching from Karen and Autebanga Omogaka Gechokero following Chacha Jones, I'm watching you live from Nairobi, tuko pamoja. Freddy Kogemba, good morning from Nakuru Massive, we are represented live. Nixon Okindo, iyo mambo ya Nyakango ni ukweli. Ntwanyateba Emmanuel Mwaga, incoming MCSN Sautebanga is watching live with his parents. Noare Stinsamochi ya Chiari wa Mamarani. Engineer Nyamwaka Junior, watching live kurwa Kware Pipeline Nairobi. Fanny Somenyo Autebanga watching live from Wimbakazi Pipeline. Nixon Okindo, Raila is like a cobra akionekana mbaya anatoa ngozi yake. Abagusit Red Rally behind Dr. Fred Matiangi. That's the only way he can negotiate with Rigiji and others. Christine Mora Musobile Sukorwa na Kuro City Salams Club wekagachiwa Seito watching live. Erisha Omolo Atebanga watching live from Mbakasi Nairobi. Christine Mora Musobile watching live. Honorable Victor Mondo Miyenda tuned in. Victor Autebanga no Arisinsamochia Klimani Girisa Kemto, I'm watching you live from Nairobi pamoja. Moses Omwega kurwanya bituno wikakeroka tuned in. Godfrey Ongeri wakiri vijana Nsoko TV, I am watching live kuraruai gakina tumira magomba guchia si familia ya Basweti Ongeri kurwanya Biosi Village Asoko Musiria Evans Nyatuongi Ochunguzi tige korbuya koma agwitu wa Evans Nyatuongi na babekwe byara nincho Godfrey Agari Ongeri ngagitisi ya brother esa ulirie pia Agari Colton Oto good morning ni Colton Oto watching live from Nairobi. Omorai Simon Atuti good morning. Bonventure Mobisa Bwakire Bia Innocent na Diana Bwakire Bia na Joseph Bonventure Mobisa aka Bonventure Mobisa kurwa Kirwa Mosocho no indeme yomoroberio Nsoko Bwakire wikomoerio Kapu Victor Leoni Omondo Matiangi Omondo Aotebanga wika hoteli ya Buga Village Bumondo Tiondime Buomondo Tiondin imeyomoroberio. Nixon Okindo ile njaa ya upusi kuna Simba sijui akienda nyumbani atakula nini ni kwana yae na boigo Autebanga Bwakire minto ombongi kurwa utawala let's keep it and sock all the time buna botambe mbarikiwa Dennis Kukupai Kurotesha tuabokire bia tunashukuru Mungu. Prince Nyachoti Mokaya sijui kwenye alienda tumetia sara chiete. Autebanga good morning wisre ya temba Bwakire bia bwe Nsoko kurwa ngumbu manamba ngumbu mbaka Nyamwanga Seito niko
yomoroberio Okay. nigati abari batumira ujumbe kire kinyinge kurende na bukura somanke nindoche asesemo ya YouTube nindoche Silas Ratema ateba togende ayabono komo mbako mwelio Silas Ratema ateba nero yuyu Dr. Onchonga ateba ni Dr. Boni Onchonga watching live from Nairobi. Corruption ndio imefanya hii madeni yote imekuwa more. Igani ndoche Barikiwa Dennis kukupai na andana kesi miuru kerengera kia teba chibesa chire Kenya lakini chigo tumekabobe. Christine Mora agateba Christine Mora nilichumalia ya umusolibwege susu watching live asenchira elia YouTube wanchumuligerali aigana Soko TV na nigo chiabere chitaika kianda maiga ichinsa isatochia bono mambi kera togendrete gote binga wanchumuligerali aiga no ekimurumunte kyumugusi twakorera umurubiri bwe Soko bwakire nandi buna twagotebe tingi kirugorero twakebegete ya Diana umuligerali no arenga twakwanire nere na namono tigango tukuru umurubiri nindoche chigendete gochera kini tiga tukuru umurubiri nduche ujumbe n'iki nyingi tigambakira Esther umonerwa ngambi yamaro Patrio mumanyi Dolphine Mora enokumakori nduche ujumbe jeno Rogers Nyariki abantu baminu abakwaniri ke mutosha naboigo Christine Mora Robin Nyambinya naboigo Steronderi Freddy Moga Jessica Mora bana baske baso Jeria Kerubo egati abande bari mwatomera ujumbe onye tindaye somo mwanchito moigeria utame gotebanga ongusabo kwabera kurindi tukolia ankyo ndiro rasomo robire Soko bwakire tunyare tugusoma senchire abene nabegaga video karibo tamtogo tebyanga okobekaga esimi yawe iga gwatume video yawe kwarwe kerengero kiago na begerio kiago ochasegeta sengi tugen Soko TV igia 30 seconds nabo tutomera ali tukolia ankyo togendera tugusanga chinga kishiringo gwakera ngambi ya mona Soko songa na into nabego choreta ngito again Soko TV ko begeta senki abona mbeyemo kyangwa kiringambi yamono nande tumirane chikoraga chinsa isano naibere ase emesa ama ya chinsa isano naibere itunya togo kumanya nabego gusanga amabuna butambe erieterane Diana ndemo na inche ni Innocent Onyango mwancho muri limbu yamona Soko bana intwe twabere naye kuruchia cyagete chinsa 12 chiamambia ikabono iga twabere asumurubeli bwe Soko bwakire twimanyirie nabona nagotebia Diana omugano nore asichinse mochia kineni mulike itoko ku Wycliffe orenga agendete kubwatia asomobere otokire bomo sacho yomo oyo gotebekana ni gatoka gaitire igo twigenete ngo totebiare oroboti oru asenchire obwagare ugenda kubwatimiro beli ito aiga Soko TV nambiye mono kera lituko gotubwati twamanyire bali mu tubwati bali mu akira abagani nande twabatebiri mbuya mona Soko nyora libagana kwa bana intugaiga birugo bino no biregaiga oyo no mwaracha nikimurumunte kyumugusi tumerane mambi Eye nen Soko TV.